Toi híya baade añárar zibá niki Moloi Zaker sáb, hísabe añárar mastor zibá niki Azadir sáb ottún media Muhammod Akas sáb, one kemottún añárar Rohingya báiyaindóre onor mediar torfóttun zibá uggúa niki Azadut Tiraj buli hoiyóre hotá cúru goijjó. Ar onora ham goríbar uggúa motivational video ókkol banodde, inor babote one añáráre kessú hotábattá hoibá buli acá gorí. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaikum salam. والحمد لله. Báiyain murubbi ókkol, onora beci cúkuriya, onora beci kimoti hotá ókkol hoiyó. Ar de asé onora nizor koumor future olla, nizor koumor future brightness óibolla kessú buzí dun, bála bála hotá ókkol hoiyó, mocuwara ókkol diyó, onorare jazakumullah khair. Te hotá yó beci báiyain fisali beci táigiyó, ebar hom cómoi to mone hoór, ar zone ekka ekka saá foribó. Mone hoódde beci hoóbolla, walakin time e ijazot no der. Toi mor mocuwara wan zuwa motto ekkán hotá hoito mone hoódde, koumore kessú bútore táibo, kessú baáre táibo. Bout alluwa bon zungot tákuwa. Toi afsus ekkán lage de, murubbi ókkol, báiyain ókkol, afsus lage de beci koumor bútore beci bála bála elómdar hoile hoó, yani talent hoile hoó, beci barik barik manúic ókkol asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Walakin hazot kán ókkolor hoi no fari. Báiyain hínottún zin elómdar talent ola asé, saito buli ore bout kessú faitto, yani ebbere urai degi faitto. Koumor future gulamir zindigi, for example, gulamir zindigi yiánore, yián zaite goi, yiánottú gulamir zindigittú uddár óite neeli zaite goi, for example, 50 bosór asé dóro ba 20 bosór asé dóro, en hodún manúic asé zetará zodi áte thénge lamito, zetará zodi kessú mehénnot goitto, kessú sóhi rastar uore aito buli ore, alhamdulillah, ebbere ankorib hoi zaito goi de endilla kessú manúic asé. Te afsus, ítara ekká no buzér ba buzí baade nizam mari táikke fán lai, yiáno no buzír. Acá gorí re hotágin ar hotágan tará foijjonto fúnibo. Añí ítarare báiyain hínore, murubbi ókkol hínore hétab gorí hotá yián hoito mone hoódde ze yián. Eto hotá lamba gorí, acá gorí taráttu buzíbar maadda Allah taala beci diye, tará buzí faribó. Te ar ekkán hotá hoito mone hoódde, zin hás gorí ore, zin bútore asé zuwa, ar zin baáre asé, bekkúnor uggúa nozoriya beci dehá za de kemor uore. Bangladecór kemor uore zin ek kattar mazé zin Rohingya ókkol asé, 10 lak hoile hoó, 8 lak hoile hoó, óit fare bout aró kessú hom óibo ba bec óibo. Ítarar uore beci nozoriya uwa fottí ekzonor. Toi añára ze zentú fare héntun, e zin ek kattar mazé asé, becadiya koum, zetar becadiya Rohingya bái boinan asé, here kessú añárar torbiyot, elóm foredde dehá zar, elóm wala ódde dehá zar, kintu torbiyot wala ódde dehá no zar, bála torbiyot fade endilla dehá no zar. Elmittún elóm foriyóre zibá akhlaki bone, ibáttún aró torbiyot faiyóre zibá akhlaki bone, ibá beci best, mor opinion ar rak hoito saile. Etolla añára ze zentú fare héntun egana gucthíre ba fuain suaindóre ba fuziaindóre, ze zeddúr fare hé, zibá torbiyot loiyóre best character bone, híba banaibólla, híba banade héndilla ókkol hotábattára hoibólla, héndilla hotá hoiyóre neeli aibólla, héndilla hotá ókkol lekí aibólla, beca beci añárattún provoke gora foribó koumore, añí héddu héndilla buzí yián, ekkán héndilla buzí yián. Ar zodi añára héndilla hoi faridde óile, añára e part ottú ani faridde óile, wallahil azim, añára de asé, añárar azadi zoldittú zoldi, incállah, dháki aibo fán lager. Ar de asé héndilla gorí boni ai faridde óile, añárar zibá sóhi rasta asé, añárattú zibá moidanor mazé zibá kurbani diya asé zuwa, ek nombor zibá main point kurbani diya hoódde jinis zibá asé, íba buzíte de, íba mani loite asan óibo de, héndilla buzá mazé. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bec lamba hoi cómoi faida nai zuwa, aró beci báiyain ókkol song dóri táikle beci asé zuwa, tarár cómoi ó bekodor ói zaibo holla zuwa. Toi hoi fariba? Beca beci cúkuriya, mastor. Toi añárar baade next ziba mehénnot gorór social worker hísabe, one añáráre kessú buzái do, baade ar bái endi mili zuli ore aró beci gorí mehénnot keéngori gorá foribo koumor future olla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó, alhamdulillah, muiyó bála así. Toi beca beci cúkuriya añár ustad ar mastor ar murubbi ókkol. Toi cómot di diyan añáre. Toi añára Bangladesh kemfor modde así. Toi añárar dillan añárar monnan asé añárar modde. Toi óit fare kessú manúic kessú kiloró bezi yáto ba dhoilla dhoilla ham, financial crisis héilla dhoilla dhoilla mani muckilotor harone. Kintu añárattún ekká matár modde, añár buzonor modde opinion, añár ekkán opinion mozin yián kiyal raká foribo de, añára at least ekkán gorí farim. Mane at least añára koumolla, añára at least dinor modde ba hono cómor modde ekkán añára ekkán ki gorim, ham gorim. Yián even añára ekkán common reply di fari, añárar Mog bagi, añárar birudde, añárar ma bonaindor birudde, e dhoilla dhoilla misa propaganda ókkol ki gore, añára at least inore fight online or modde ki gorim, fight goribolla añárar zin ki yot ókkol asé, añárar zin ki añárar báiyain ókkol asé, zin añárar báiyain asé, elomdar báiyain ókkol asé, añára Burmese ot fare, English ot fare, añára ki gorim, inore añára juab dibolla, juab diyum, juab dibolla cesta gorim. Mane zin niki Mog bagi, Mog ókkole tara social media ma ki gorer, misinformation ókkol ki gorer, sorar, mane spread gorer, foilar. Zeilla niki añárar freedom fighter Arkanor modde añárar kessú báiyain, zeilla zodde itara Mog bagi zalemore target gorer de, inore itara civilian hoiyóre ki gorer, hitara inore giya gorer, hóbor ókkol bari gorer. Añárattún ki gora foribo? Common ot faro, yáto ba añára social media ot faro, duniyare ki gorer zanaibálla, at least ekkán English ot fari, yáto ba Burmese ot fari, añárattún leki zana foribo de, in óiye de military arm truck, yáto ba in ki no, civilian no. Mane añí yián ekkán mesal di diya. Toi yar samme aró goribo de asé, itara dhoilla dhoilla mair hái baade itara ki hoibo, civilian maijje hoibo. Toi hísabe aró samme añárattún beci huciyar foribo, añára yot ókkolottún Mog bagire juab dibolla in social media ma Twitter ot añárattún active ó foribo, Facebook ma active ó foribo, héilla aró dhoilla dhoilla asé, Instagram asé, dhoilla dhoilla, zen ikká to fari, ikká mane añárattún Mog bagir ze misinformation giya, information juddo fighting gorer de, ama añárattún beci active óibo, yián ekkán ar ekkán añára beggún asé, añára só añára active tákim buli añára acá gorí. Toi cómot to beci lamba ói zar, arekkán baiththá ma hotá hoito cómot de ki hén hoile, añára ar zin niki kemfor modde así de yot ókkol, añára zeilla niki uggwá añárar kessú báiyain ókkol ettefak óiye, zeilla saidó báiyain. Añára to beggúne fúinno, beca beci elomdar fuain ókkol, moloi ókkol, mastor ókkol, mili kemfor modde ki goijjé de. Uggwá ettefak óiye, añárar iyanor modde beca beci kúci laiggé. Ar añárar fúañti onora bidecóttun zara ki ókkol asó, añárar activist ókkol asó, onora añárar leader ókkol asó, onora añárar mata ókkol asó, moloi sáb, mastor sáb. Toi onora añárare support di zaiba buli acá gorir. Añára zeno zeilla añára ettefak ói faijjí, aró samme táki fari fán. Ar añára ziba ettefak ói ibare báñgi felibálla saá de kessú dhoilla boilla foreign invader kafer ókkolottu modot loiyóre, añárar ettefak ibare no saá de manúic asé, inore onora ki goribo buli, inor tuaiyóre find out gorí duniyar muúntu zahér gorí dibo buli, ar añárattu inor birudde, inor ulda ki gora foribo de kemfor modde añára collectively uggwá, añára zeilla niki age héilla goijjílam kemfor modde, ehóno incállah gorí fariyum. Añárattu, onorattun in añárare instruction ókkol diya foribo, añára instruction ókkol dahái diya foribo. Toi in hoilla añárar unity kemfor modde añára sair bái ettefak óiye, zin niki kemfor modde age edún maramari accíl, aka hoimme, añára hoimme de mane beci kessú maincór mehénnot loiyóre ettefak óiye de, yiánor ekkán ki fol, añí yián acá gorí. Ei hísabe ibare accept no gorer de, lak no gorer de manúic in honnín. Añára to mone, añára ziyán ki gorí, mani ettefak óiye, beca beci cúdu ekzon duizon no, fottí kemfottún mastor, moloi, fottí bolokottún hafez, beggún fuain ókkol, elomdar óite, elom sára óite, awam, mastor, beggún mili ki goijjé de. Ibare no saá de manúic in honnín. Onora, añára acá gorí, onora zara niki activist ókkol asó, in find out gorí diba, bair gorí diba, koumor muúntu ki goríba. Itara honnán, itara kiyólla ki no saá de. Ar itarare who selected them? Who voted? Mane tarare vote hone diye de? Tara ki añárar representative? Añárar kiyólla, mane añárare ziba niki añára 25 August or modde ziba uggwá movement goijjí, ziba uggwá mane añárar fura kemfor manúic uggwá mane beci kúci zahér gorí diyóre, ella hojjanor kinor beggín ki óiye. Ibare kiyólla itara ki goijjé de, mane ziba niki recently uggwá ziba so-called activist hoó ki ókkol, itara yián ma kúci zahér kiyá no gore, yiánore ocánti zahir goijjé. Ar ki héen goillé Mog bagi añárar Laisi Borma asé de Musolman ókkolore, beci beci ehón añárar Rohingya ókkolore ki gorer, zulum gorer. Yián condemn no gorí bolke tarár loi cooperate goríbolla kiyólla, ki goijjé de yián onora inor babute strongly onora añárar ki ókkol asó, matá ókkol asó, ine juab dibo buli añára acá gorí. Te añárare mani samme lead gorí zaibo buli onora mani, ki ókkol, mocuwara ókkol diyóre añára ziba ettefak óiye, iba samme táke fán, ar ki héen goillé continue mani aró ki gorá foribó de samme, táibolla, eilla mocuwara ókkol dibo buli acá gorí, ar yiánore onora welcome goríba buli añára ziba ki gorír eçé. Yiánor mazé añára acá gorír, toi beca beci cúkuriya, honó ekkán ki golti óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Añárar bái younger brother, Mastor Noman sábor beci cúkuriya, beci kúci lager onor hotá fúniyore. Añára beggúnottún añárar Noman bái edde lon sá. Añárattún ziba niki Kingdom of Arakan TV ttún Abul Kasim bái one ziba kemor mazé uggwá ettefak óiye, ibar babote onora media torfóttún hondilla babo yiánor babote kessú hoiba buli acá gorír baittar mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Añár torfóttu zedún niki añárar mastor sáb, añárar ustad ókkol, añárar young brother ókkol, zedún asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar sára duniyar maincóre, sára duniyar añárar student ókkol, añárar mastor sáb ókkol, añárar gura bura zedún asó beggúnore añár torfóttu salam. Hás goríyore yián to añárar kissú murubbi ókkole añáttu sual goijjé, hísabe Bangladecor kemor babote. Añáttu bari goríyore hotá dilla hoilé to lamba ói zagói, barir mazé furai felaiyum. Toi incállah onora fúni fariba. Har ek bái ende har murubbi hozorot ól, onora kada bec kom óile maf gorí diba buli acá. Hotá añára kono kana kono mor moijjé mikká ma onora bec kom óile maf gorí diba. Hás gorí ziba niki Bangladecor kemor babote one añáttu hotá buzar loiyo. Añáttu hotá, ene oinno lain loi hotá hoibolla mon saiccí, one ziyán sual goijjé yián hoó foribó. Tóile barir mazé diniyan gola dibar ni saiyum. Te hás gorí onora fúni fariba, buzí fariba. Ziín niki Bangladecor mazé manúic asé, yián ar bar kule zedún niki añárar activist asé, yián, diyan. Foila cúrur mazé bar kula asé de hítarattu aró beca beci hók boinne de Bangladecor kemor mazé ziín murubbi hozorot ól, añárar ustad ól ziín asé, hítarattu hók boinne. Kiyólla dhake de hétolla. Añára óilam de dure. Tóile tará ziba niki uggwá 25 tarik miting goijjé, hotá buzá zar né, mastor? Ji, ji, ziba niki uggwá Bangladecor kemor mazé miting goijjé, miting ibát asé, beca beci cúkuriya goijjé, añára beci dilottú dua goijjí de héçe bútore, kintu héçe bútore ekkán gorí feñsal fori giyé goi, héçe bútore beha fori giyé goi. Te beha tará goittó sail de, mikká tará gúri giyé de ar mikká. Duniyar kemor mazé zedún manúic asé, híine sifor mazé accíl. Hotá gom gorí buijjó onora. Zedún niki kemor mazé cótkora 95% manúic sifor mazé accíl. Te sifor mazé accíl de, hondilla sifor mazé accíl de. Te tará zettór mazé uggwá United miting goijjé buli hoiyóre zettór uggwá nam fúçaiyóre zettór mazé manúic dhahaiyé, dhahaiyé de ibár mazé manúic beggún dol óiye. Zar opinion zendilla asé héndilla hoibolla beggúnore ezazot diyé. Hotá gom gorí buijjó. Tóile hétolla tará ezazot diyé de yiánor mazé fura kemor manúic ziín asé beggúne ekkán abas diyé de ki, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad héng hoiyé mottor duniyar kemor mazé zedún manúic asé beggún fal mariyóre uor mikká uri giyé goi. Hotá gom gorí buijjó né ze? Tóile yiánor masala ki? Yiánor masala óilde ziín niki cótkora 95% manúic ARSA re support goré de híyan héçe fo ói giyé goi. Duniyar muúntu fo ói giyé goi, duniyar Rohingya ki sar de híyan. Duniyar muúntu ekkuare ki ói giyé, saf sutura gorí ar zonottú dahá ziyán ure ARSA re hone support goré de, ARSA re hone support no goré de, yián duniyar muúntu ki ói giyé goi, ekkuare sabut ói giyé goi. Weng keng gorí ekkuare sasuk goijjé mane giyé goi duniyar muúntu. Tóile hétolla onora zedún niki kemor mazé añárar youth brother, añárar mastor sáb ókkol, añárar zedún niki maa boin baf báiyain asó, añárattú aró tuáñrattú hók beci. Tuáñrattú Moge Arkanor mazé tuáñrar baindá gór, baindá bari, ba goru, sol, alugula, moris, iín hái fele de tuáñrattú gaa sam no fure. Añár hotá. Gaa sam furile beggún toiyar ói zagói, maiyafuain, morotfuain, zedún kemor mazé asó, beggún toiyar ói zagói, Arkanor hókor babote zedún asé beggún miliyóre héçe lami zagói. Yá ekkán. Añí ar barir mazé hotá yián fura diba lagi, yá dusra farar mazé ar ekkán. Barir mazé diniyan gola diba lagi dibo. Foila nombor 1 or mazé biyakkúlla ham goijjé dé añára zedún niki Mogottu hók magi dé hétara. Íin óilde agol sára maincór ham. Íin activist ókkolor ham no. Tarár muúntu hoiyum eçé no. High Court ot zali hoiyum, añáráttu Mogottu hók maga foredde no. Añáráttu hók, añárár hók, añáráttu mariyóre luwa foredde. Ítara añáráre deny goron no ni. Ítara añára zodi deny gorí dile, amar tarár fot dóri añáráre honó ekkán zagattú, kunattú sit de hoiyóre magedde, hétarare aññí boycott gorí, aññí tarare ki gorí, laken no gorí. Ítara Rohingyar honó ekkán baza nai. Híin óilde fet falibálla, híin óilde tarár beçi fuain falibálla, tará yían goijjé dé. Ar héçe yían goijjé hé duruttu, ar mottó eçé kemot aiyé. Yar mazé ziyán niki ekkán kemor mazé Ettefak buli hoi nam dil, yíanor mazé ar mottó Mog bagi hotá di, yíanoré ki goijjé, Mog bagir manúic diyóre tará íba mottó tiañ foicá salai, ar mottó íba ki gorí félaiye, tarár bútore feñsal gola di félaiye. Íin hóbor beggún aái zargói. Hotá buzí faijjó niya? Hétolla hoitó saidde, ziín niki Mog bagittú hók mager, iín ó de asé Rohingyar bar fule, ar ziín niki Bangladecór mazé unity óiye de, unity ibáre de asé, itará de asé, fos gorí félaibolla, itará de asé, yián no óibolla, itará ham gorédde, iín ó de asé Mog bagir under e manúic de yián añára buzí faijjí. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla aññí ó bái hotá lamba hoilé añáttu bicí, aró bicí hotá bicí niyéle, aññí aró báiyain de asé hotá hoibólla, ki toiyari táikke de manúic bicí asé, aññí eddúr loiyóre de asé hotá céc gorí féli, bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya Abul Kasim bái. Baade, ibá baade añárattún zibá niki Rohingya Reality TV torfóttun, Háfez sábor torfóttun kessú añárar báiyaindóre, ziín niki añárar tairgúa báiyainde kemor mare alliance óiye, híinor mare añárar ziín niki activist ókkol asé, ítara statement niyalaiyóre kessú hotábattára hoiyé dé híanor dá. Éçe añárar ziín atiya dóijje dé party asé, ítarare criminal hoiyé dé yíanot, onora channel or torfóttun hondilla react goijjó ar hon torika loiyóre onora híinore rebuke gorór ar híinor babote añáráre kessú hoibá buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ore añárar mocuwara mojlis ibár mazé zeduggún niki murubbi hozorot ókkol asó, onora beggúnore tehidul sáte cúkuriya. Aziya zendilla niki onora mehénnot kucíc gorór, zetodin foijjonto añárar Rohingya koumor azadi hók átot no aiyé Rohingya koumor, etodin incállah ettehad ettefakor sáte onora yián jari rakíba buli acá gorír. Te ar Bangladecor refugee camp or mazé sairgúa añárar báiyaindor babote ziyán niki ekkán sual goijjó de asé. Te zindigir mazé first time foila bar añáttu yián dekí baade beca beci hoile beca beci kúci laiggé, alhamdulillah. Te hás gorí ore hár ek sairgúa ziín niki añárar tonzimor báiyain ókkolor torfóttu alok alok ítara speech ókkol diyé de dehá giyé. Ar ítara ziín niki speech ókkol diyé de asé, e time or mazé ziín niki añárar awam báiyain ókkol asé de asé, ítarar torfóttu zibá niki jozba asé de asé, alhamdulillah, alok alok dehá giyé de, dehá giyé de video r mazé. Te étalla buli ore ítarar ziín niki hár uggúa organization, tonzim ókkolor ziín niki murubbi ókkol asé de asé, ítarattú kéyal goron sa, awam Rohingya ókkole tarar uore acá borosa rakí de yián, yáni tara usila hísabe. Toi ítarattú Rohingya ziyán saá de asé, yián fura goron sa, sirif ítara nize saá de yián no. Yar baade ar dusra hotá óilde, ziyán niki hodún joint statement nelaiyóre Mogottu hók tok saá de asé. Te yián de, hái cóño maincór buzá mata hítara, Mog bagi ókkolore congratulation zanai fá lage añáttu yián. Buijjó ziya zahiri bahari mani hodúa, hode hátir daat daháibar alok, háibar alok. Buijjó ziya? Te duniyar Mog bagi nize ítara elan no gore, ítara mani fura kobza goijjé de ar ítara hókumot banai de yián. Yar baade duniyar honó decóttu, honó zagattu, bolke Bormar honó uggúa party torfóttu de elan no gore. Hoile cúdu añára Rohingya koume ítarare hóraf, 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 hóraf hoite, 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 zehón ítara ahérittu mani kobza goríbar dhake dhake aiccé de asé, foila cúruttu añárar nize baze mani ki nohó, zor zikká aiyé de asé, ikká zuñi di. Buijjó né ziya? Te yar baade ar kessú, ar ekkán hon topic or uore, nizottú ekkán arzu tamanna asé de añárar Rohingya koumor bútore ziín niki leader ókkol asé de asé, dhoilla dhoilla namor leader. Te hás gorí añáttu nizottú añí nizor uggúa mani báfana dilor arzu tamanna. Añárattú uggúa eén lidar kayem ók añára Rohingya koumor bútore, ze lidar uwattu ahératoró mani báfa sinta asé, duniyaró báfa sinta diniyan asé. Yar bade Rohingya koumolla ziín niki ham gorér hoódde asé, step by step ekkán ham, ekkán ekkán fura ó completely. Ya eén no de ki Rohingyalla ham gorír, ham gorír, ham gorír, ham gorír hoiyóre nam beci asé. Diyan di saile honó dikkattú ekkán uddúa faida dehá no zai, bekkún nuksané nuksan. Toi yián mani ki no hoó, añí nizor arzu tamanna ar yá. Yar bade ar kessú social mediar babote ba indor hotá hoito mone hoódde, añárar koumor bútore yar age añárare beca beci golot fehmi ókkol añárare, mani añára nize social mediat no aite maincóttu fúintam de thaimor maze eriya beca beci golot fehmi ókkolore añárare sóccair dhoilla gorí ore daháil, mani ki no hoó, misá duha, duha didi, duha didi kessú maincé soillil de dahá giyé. Lekin ehón social mediar zoriya añára Rohingya koumor bútore honnúa añára Rohingya koumolla wafadar ar honnúa bewafa añára zani farir. Yar bade ziín niki hudún Moge añáralla buli ore hudún Rohingya koumor fitna wagaira gorédde asé. Iínore juab dibolla buli ore añárar Bangladecor refugee camp maze beci beci elomdar báin ókkol asé de asó, onora alhamdulillah. Kessúye bála gorí English zano, kessúye bála gorí Burmese zano, dhoilla borilla zano de asé. Ziín niki añárar Rohingya koumor fitna gorédde asé. Iínottú sóiyi sóiyi onoráttu officially hámaká iínor juab ókkol don sa, comment ókkol di diyóre. Bolke Moge honókkan post tulé de no hoilé, yá añárar Rohingya koumor báindor babote honókkan post tulé de no hoilé, Moge dhañr gorí lage de dahá za, iínor maze comment ókkol di di, comment ókkol di di. Sócce ziyán asé de asé, yíanoré to misá banai féle. Yá yó añárar Rohingya koumottú ziín niki elomdar báin ókkol asó de asó, homos hom onora edduran liki no faribá né, fake news ói roile liki faribá to. Zetará zano de asé, itará de detail or sáte di faribá. Te etolla buli ore tikka hoi, tikka hoi, azza fazza time mani nuksan goron tuare nizor koumolla faida óibo de, endilla dinor maze mone hoile 5 minute time hoile onora zodi guzari faro de hoile, yián añár torfóttu beci faida óibo de dikir koumolla buli ore. Te hás gorí añí nize zindigi maze endilla Zoom meeting or maze hono zagar maze hotábattá no hoi. Te first time hísabe hás gorí ore maf gorí diba, hotá hoiyum de bekkún hoiyé de luwa zaibo buli hotá nai. Ziyán demagot asíl hoi félai, gom laiba, hóraf fan delete gorí félaiba, delete ari demagot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, óile mastor Yasin Arfat bái one kessú añárare, añárar mediar rulor babote Rohingya koumor bútore e sual yián one óile juab don asé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onore beca beci cukuriya, añáre hotá hobolla time diyo, añáre ijazot diyo de yiánor maze. Toi añáttun social mediar babote, social media bout bout añárar youth fuain ókkole, youth báiyain ókkole, zara cúndor gorí English zane, tarar point of view maze, tarar demak maze bout dhoilla hotá ókkol gurfakka, añárar leader ókkole, añárar activist ókkole, bade dhoilla bodhoilla zaga ókkolor dhoilla bodhoilla initiative ókkolor zimmadar zara asé, tara gór social media estemal gorí de ede, añárar friend list or maze ók, añárar follower list or maze ók, bekkún hono Rohingya no, añárattún eddok Rohingya óile ar eddok nizor bondú bandú, oinno oinno decóttu, baade nizor fuañijja ókkol, nize sine de manúic ókkol, otóba no sinile ente Facebook or maze ók, Twitter or maze ók, dhoilla bodhoilla zagat óile ók, nizor activities dekíyore follow goijjé de endilla manúic óile ók, dhoilla bodhoilla friend list or maze, follower list or maze manúic ókkol táke. Te añárar Rohingya manúic ókkolottún honekiyar babote hono ekkán negative, positive ar no, babote añárar ze manúiccún añárar muntu tiyare ham gore, tarar babote leké de dekí, bout Facebook, beci mostly Facebook or maze leké. Toi ze post ín leké, manúic íbar Facebook or maze hono cúdu Rohingya friend asé de no, oinno oinno Christian friend ókkol asé, Bormar related ham gore de, Rohingya related ham gore de manúic ókkol friend list or maze asé. Tóile English or post, añárar báca hone, añárar mother tongue hone English no. Te English post yián fottí uggwá manúice fori fare. Cúdu Rohingya buli hono hotá nai, manúic íbar friend list or maze zedún Bharot decor manúic asé, bekkúne fori fare. En en odda dekí de bout bout post ókkolor maze baáror hodún gom gom beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkol humanitarian field ottún comment goijjé de odda asé post ínor maze. Toi añárar folonai, toi post ínor maze ki leké de en ekkán hotá asé abar. Post ínot leké de óilde añárar mane muntu tiyare zara ham gorer, ítara yián no gorer, bade ítara einla, ítara tiañ hár, ítara oinla, ítara oinla. Of course, añárattu bout dhoilla thoughts ókkol tákibo, ín añára einla Zoom meeting or maze hoit fari, closed door meeting or maze hoit fari, kintu openly zeéñtte Facebook or maze hoi eéñtte añára eén de, añárar bout dhoilla ducmon ókkole, añárar bout dhoilla negative ki buli hoó, negative baade bad ideology ókkol duwade Facebook or mazé social media ma manúic ókkol asé, Rohingya ki goré sai, Rohingyar hóraf kissú ki fai sai, en hoiyóre bout manúic gúredde asé, even Rohingyar bútottun dá gúredde bout manúic asé, oinno oinno, ki buli hoó, yar age decóttu neeli gil koi de endilla manúic, Rohingyar bútottu en uddá manúic asé, ki buli hoó, añárar hóraf kissú social media ma tuadde endilla uddá manúic asé. Te añára ze time or mazé añára endilla hoiyóre post ókkol gorí, time iyanor mazé even añára in post hísabe índore gona no zaibo. Índore gona zaibo de, ducmonoré bol dir hísabe gona zaibo. Toi cíc yián zasé añárar Rohingyar reputation ziyán asé, ar añárar ekkán unity jozba, añára ettefak ónne, añára ekkán zagar mazé ekkán umbrellar nise aiyóre añára ham gorír ki no gorír hoódde cíc yián manúicoré buzáite beci asan ói zagói. Añárar koumor bútoror manúicoré no, añárar zin societyr communityr baáror manúic asé, tarare añára cúndor gorí loi zai hábai di fan ói zagói. Ó post iíne, kiyólla post iín hone positive post no, negative post. Fólana yián gorér, dosna yián gorér. Of course, zodi hár uggúa manúicottú toót ókkol, hár uggúa manúicottú mocuwara, ki buli hoó, dhoilla bodhoilla giya ókkol tákibo, yián honó hotá noó. Yián añára honó uggúa meeting ot hoit fari, yián añára honó uggúa mocuwarar mazé hoit fari. Kintu Facebook or mazé English or leká mani oinno oinno añárar zun ducmon asé, añárar zun hóraf record tuadde manúic asé, baáror somacor, baáror communityr, tarare bol dir fanor, tarare zanai dir fanor, tarare specially message dir fanor, añárar Rohingya communityr mazé solluk nai, añára añárar maincóre support no gorí hoódde yián zanai dir fanor. Yá baade arekkán, e Mog bagir mazé Rohingya hotá buzé de endilla sasta Mog, añárattún baré cúndor gorí hotá zane de endilla Mog ókkol asé, ar Bormar military, Bormar Mog ó, añí hoóidde yá tuáre cúndor gorí, even añárar faijja Mog ó, añí hoóidde yá tuáre cúndor gorí añárar Rohingya báca zane de kiyó asé, Mog ókkol asé, e mazé asé, military mazé asé. Tóile e yó añárar against, military yó añárar against. Tóile añárar duwá against party r mazé en ono manúic asé zará añárar hotáre sóiyi gorí buzé. Ar yá baade 24 gónta añárar Rohingya ki gorér, ki no gorér social media r mazé ín loiré fori táikke de endilla military ttún asé, e ttún asé, ze tará Rohingya hotá buzé. Toi YouTube or mazé bec adiya añárar Rohingyar dhoilla bodhoilla índore de asé ki buli hoó, identified account no, ki buli hoó, sóiyi gorí hone solar, endilla hone solar de yián foriso sára kissú account, ar kissú ma tura mura ma foriso asé, ar kissú ma foriso nai, hone account ibáre own goré hoódde yián, endilla kissú account ókkolottún añárar Rohingyar zun muntu zaiyóre diaspora mazé asé, politically ki buli hoó, ham gorér, tarar hoddin sóbi loi, tarare dhoilla bodhoilla gail ókkol, dhoilla bodhoilla comment ókkol tarar hañsé, taralla buli tará yián goijjé, yián eilla hóraf óiye, yián oilla óiye, yián eilla óiye, baadiya baade córa becóra family loiyóre gail, nizor maa baf loiyóre, bái baf ki buli hoó, maa bóin loiyóre gail, endilla endilla bout gail ókkol YouTube or mazé dekí, bout no, mostly beci bálattú aró burai, mani endilla endilla video message ókkol beci lok fai giyé de asé. Tóile iín bekkín, e mazé ziín Rohingya hotá buzé de social media mazé scroll goré de asé, tará yó fottín, añárattú aró even tará beci sá, tará índore subscribe gorí raikké. Baade military mazé ziín manúic asé, zará Rohingya hotá buzé, sakta Mog, añí one sure de ítara añáttu aró beci saf gorí Rohingya hotá zane de endilla manúic asé military, even e tó asé. Te tará 24 gónta iín loiré fori táke de, Rohingyar hálot saá de, Rohingya ki gorér hoódde hálot yián saá de, cúde tarattún añárar maincór loi contact asé. Cúde contact asé de tará fottekkán hotá mazé diplomatically hoó, tará fottekkán hotá politically hoó, tarár dilor hotá loite endilla gom diaspora mazé ham gorédde manúicottú dilor hotá loi no faribó, communityr furar hotá loi no faribó, communityr fura communityr hotá, fura communityr concern, point of view hottú loi faribó de hoilé hone halla ki bafer, hone hon Rohingya uore support gorér hoódde yián faite social media t aá foribó. Tará social media t YouTube ot aiyóre 24 gónta iín gañçe, 24 gónta iín scroll goré, scroll goré. Toi scroll goré de re lok fa de hondin. Añárar muntu manúic zun tíaye taráre gail der din, tarár sóbi loire tarár beizzoti gorér din lok fa de. Toi yián yó taráre Mog bagire baade ki buli hoó, military re one buzá de, añárar Rohingya ettefak nai, añárar Rohingya maincé Rohingyare support no goré hoódde yián taráre ki goré, cúndor gorí buzái de goi. Te yián ítarare buzái de gele ítarar hodin hamor step nai, step inor mazé tarattún hono ekkán kissú goitte dhor boi kissú nai. Kissú ye ar kissú asé de Facebook or mazé, sorry, YouTube or mazé, añára RSA re support no gorí, añára folonare support no gorí, dosonare support no gorí. Ten hoiyóre tuille mani in Mog bagi ók, Military ók, Mog bagi ók, tará dekí faijje, tará faiye mani, taráre uán modot goijje de buzíbolla, añára manúic undóre support no gorí, te tarár action or mazé, tarár muúntu hodin future or mazé hodin step zin loiye tará, inor mazé ar hono ekkán dhor boi no tákuwa taráttu kissú goríbolla. Kiyólla Rohingya maincé taráre support no goré hoiyóre, yián hoçé sári diye de ótolla, YouTube ot sári diye de, tará dekí faijje de ótolla. Te añárattún muúmikká hono ekkán eilla social media r mazé against ham, añárar koumor against hóraf gorók, añára hono uggwá Zoom meeting or mazé, Zoom call ot otóba closed door meeting or mazé hoit fari. Kintu social media r mazé engori hoón mani añára Mogore ki didde? Bol didde, Mogore special message didde. Toi añárattún muúmikká hono ekkán ham gorá foredde óite gile, eilla goríbolla otóba bodhila toós ókkol táke osubida nai. Toi muúmikká hono ekkán ham goitté beci beci báfiyore gorá foribó. Muúmikká ki óibo, otóba yar age goijjílam de yían loiyóre ki folafol faiyí, bade muúmikká ham ekkán goijjóm yían 5 din bade, 4 din bade zaire ki óibo, yíane añáre hoddúr wafes hóti goríbo, hotte cic yían báfonnan añárattú beci zoruri. Yar bade añárar bout, ki boli hoó, media bade añárar diaspora mazé asé, bodhila political way mazé asé, ba political field ot, humanitarian field ot mazé ham gorédde asé, ezzon ezzon ki ó hámaka, añára insán, añárattú búl buzabuzi hámaka óibo, búl buzabuzi ódde óite gile, índore añárattún Rohingyar uggwá báca asé, zodi añárattú Facebook or mazé nizor guccáre, ki boli hoó, express goitto, guccáre zodi giya goitto mone hoódde óite gile, añára Facebook or mazé status di fari, ba bout manúic asé, índore nizor guccáre Facebook ot zaire ura goi de asé. Te Facebook ot mazé Rohingya bácare, báca loire lekíle añáralla beci betor óibo. English ot lekí mani cúde Facebook ot mazé friend asé de hone, ino añára Rohingya no, baror báiyain beci asé aró, ín loire, ín tuadde eilla. Even baror maincé comment goijje de eilla beci dekí, añí nize fúnni de asé. Te añárattún, añára hár time cesta goijjóm de no lekíbolla Facebook or mazé yían guccáre bordac goríyum, otóba hono uggwá Zoom meeting ot, closed door meeting ot hoiyum. In case tobeyó leká foré hoile añára English ore Rohingya hotá ma lekí, ekkán añára mehénnot beci giya gorí cesta goríyum. Te the second last ziyán hotá asé yían óilde, añárar bout bout manúic ókkol humanitarian field ot asé, bade political field or mazé asé, dhoilla bodhoilla, ki boli hoó, initiative or mazé initiative loiyóre ham gorédde eilla, añára Rohingyalla buli hoiyóre kissú ground gorér, ground or gún bade zin baire gorér tarár hotá hoidde yían. Te baire bout dhoilla ham ókkol gorédde asé, kissú NGO loiyóre gorér, kissú non-profit organization loi gorér, kissú court wagaira loi, political research team, bout dhoilla research organization ókkol asé, tará loiyóre ham gorédde asé. Te añárar Rohingya somaz zibá asé, ibá uggwá. Kintu añárar initiative, añárar organization házar gua asé. Tóile uggwá Rohingyalla házar gua initiative asé. Añí nize uggwá baáror, eén uggwá maincóttu ekkán beci hóraf message fúnni. Añár uggwá nizor manúic, bairor manúic, zibáre ki boli hoó, duniyaiye giya goré, somman goré, zibár hañsé duniyaiye report loiyóre za, eén uggwá maincóttu ekkán beci hóraf hotá fúnni. Te yían for hoi, kiyólla hotá yían fúnni de yían mouzu ikká zai age. Toi añárar ekkán uggwá Rohingya somaz, ekkán case, case yíanolla matoiya group óiye de fañssúa sóuwa. Toi fañssúa sóuwa matoiya group, case yíanolla case óiye de ekkán, koum óiye de uggwá, group óiye de fañssúa sóuwa, fañssúa sóuwa matoiya group. Hotá buijjó ya? Tóile fañssúa sóuwa matoiya group óiye de óite gile, sóuwa group dóro, fañssúa group dóro, fañssúa group or fañs zoilla fañssán message. Añí eén eén practically lok faiyí de, fañssúa group uggwá Zoom meeting ot aiyóre, uggwá meeting ot aiyóre, ekkán faisala loiyóre, fañssán approach loi giyé de eilla honikka nai. Fañssúa group ottún fañssúa meeting, fañssúa group ottún fañs dhoilla approach. Ekkán case or report hoçé loi giyé ya, fañssúa group ottún fañs dhoilla loi giyé. Toi fañssúa zone dito zadde Rohingyalla, ekkán case olla dito zadde manúic uggwáre. Kiyólla ICJ hone duiyán nai, UN duiyán, dui zaga, tin zagat tinnán asé. Toi tinnán tákileo kintu tará ek manúic. Te zeçé zaibo zouk, ekkán zagar mazé fañssúa group ottu fañs dhoilla approach. Ekkán case olla report ó hoçé loi giyé, fañs dhoilla loi giyé. Te yíane yó taráre uán buzíbolla modot goré, kiyólla hoilé tará ziín eilla research team or mazé, research organization or mazé ziín ziín ham gorér, manúic iín hone eddúror mazé ham faiyé de no, eddúrot ham goré de no, bout bout fonná fori, elóm foriyóre eilla refugee lla, bade dhoilla bodhoilla victim ókkolla eilla eilla mamala faisala gorí gorí aijja eddúrot aiccé de, te tarár maadda yó beci gom. Te tará yó uán buzé de, tará to Rohingya somaj to uggwá approach ke fañssán en hoiyóre, tarár demakot ekkán ki asé, bout giya ókkol asé, yián añí practically lok fai. Añáre even uggwá maincé aiyén udda hoiyé de ki buli hoilé, UN or mazé uggwá CSW meeting óil yar age, ere, New York or mazé eriya, te añí ere giyé de ere uggwá beci gom maincé, zare añára bekkúne zini uggwá maincé, Rohingyar approach thík nai. Añáre en hoil. Te ciciyan añárattún honó uggwá maincóre honó kessú politically kessú goittó saidde óile ciciyan añárattú matá ma raká foribó, oinno uggwáye ki gorér hoódde ciciyan. Te añára bekkúne zodi mocuwara gorí ek, honó ekkán faisala loibar agottú, statement lekíbar agottú, bekkún fúañti ek mocuwarat ek meeting ot boi zodi zin decide gora fore, fúañti decide gorí dile, añára zera zera honó ekkán bad ideology no aibó añárar action ore. Acá gorí, onora bekkúne buzí faijjó. Ar hoiyé de sual, hoiyé de hotá bútore zodi honikka sual táke de óile, cross question kessú táke de óile hoi fariba. Te añár hotá eddur. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji bái. Mashallah, añárar mastor Yasin Arafat bái beci dami hotá hoiyé. Añára fura zedukkún meeting ot aiccí, beggúnottún jinis únore buzí loón sa, ín fottí zonottún zon zon asé, ín goríbar zimmadari asé. Te ehón añára, añárar Voice of Rohingya TV uggwá asé diya. Onor opinion ekká añára fúnibolla sair meeting ot mara goggíne, one zodi online ot táko óile Voice of Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, toi hás gorí duiyan ekkán hotá hoité mone hoór, ki buli hoilé duiyan mozurur hoité mone hoór. Ekkán óilde ziyán añárar leader ókkol ekkán ziyán statement release goijjé recently, yiánor uore kessú base gorí hotá hoité mone hoór. Arekkán ziyán añárar hodún group ókkol alliance óiye de ekkán ziyán ere gathering uggwá goijjé, ibár somporke kessú hotá hoité mone hoór, duiyan topic loi hoité mone hoór. First of all, añárattú hoité mone hoór de ziyán niki añárar leader ókkole ziyán ekkán recently statement bair goijjé ziyán niki bagire protection goijjé, ítara loi ekkán cooperate negotiate goríbolla sar. Yiánor loi ekkán hotá hoité mone hoór de ki buli hoilé, Mog bagiye tara nize yó zani hásokka diba Nesoling, Twinking, Rizauddin. Ítara zeñtté ere camp or mazé uggwá visit goijjíl, e somot mazé añí nize yó ítarar uggwá meeting ot uthílam uwá. Yián hon ítarar aijja ekkán notun plan no uwá, Mog bagi loi negotiate gora hoódde jinis yián. Ítara tini zone ín aijja no, zeñtté camp or mazé aiccé, hotá yián óite hoiyé, Mog bagi loi negotiate gora foribó hoódde jinis yián. Ítara aijja notun gorí goittó sádde no. Toi tar mane ítara e óite bout er zedún añára Rohingyar youth ókkol 50 zon foijjonto tara meeting or mazé házir óil. Hás gorí Kutufalong ekkán restaurant ot goijjíl meeting uwá. Ítarar ziyán ítara aim accíl, Mog bagi loi negotiate goríbolla hoiyóre, ziyán ekkán discussion goríbolla hoiyóre accíl. Yiánor uore bekkúne deny goijjíl uwá. Deny goijjé de hon surot hoilé Mog bagi hoóde uggwá legitimate government no Arkanor. Ar ítara goillé terrorist recognize goijjé de uggwá organization Bormar mazé. Endilla uggwá Mog bagi loi endilla uggwá organization loi añára cooperate goríle, negotiate goríle, añáralla ki faida asé de? Hoiyóre hoi ekkán sual goijjíl uwá. Te dinor sual hono añárar leader ókkolottu hono juab no accíl, ítara sirif ekkán juab dil. Añárar Arkanor mazé duwá koum, uggwá Rohingya koum ar uggwá Mog koum, Rakhine koum. Hóde añára duwá óilde majority koum, añárar bútore añárattú ki táa foribó? Sáf táa foribó. Toi hás gorí eçé añí sual ekkán goijjílam, goijjílam de ki añáratte zibá añárar uore genocide zibá campaign solaiyé, ibá de hás gorí government e hono direct government e goijjé, kintu direct government e goijjé de no, government or ata gorá baiyé de. Endilla uggwá genocide gorá baiyé de uggwá koum loi añára kene miliyum? Ar ítara ki añárar gosí loibo niki? Uggwá Rohingya ethnic buli hoi ki tara añárar mani loibo niki? Hóde ítara añárar Rohingya hoi mani no loibo. Toi uán ítara e somot foijjonto Rohingya hoi mani no loibo hóde hotá ítara nizor muke zaher goijjé. E zaher goijjé de ekkán jinis, yián bade Tun Min Aung e Twitter or mazé, X or mazé leikké de ki, onno onno social platform ot leikké de ki, Rohingya hono ar decor mazé Rohingya hono zati nai, onno decottu ai, onno ar decor manúic endilla asé de endilla hoiyóre leikké. E jinisor mazé zaiyóre yó ziyán ite hoiyé de yián fúnor baujud añárar leader ókkole ítara ekkán recently statement bair goijjé de yiánor mazé hoóde ki añára Mog bagittún ki sai? Protection sai, añárar koum loi mili tákibolla sai. Hon hísabe uore ítara yián e jinissan goijjé hoóde jinissan añárar koumore safai dibolla buli añárar mediar torfóttun tarare ekkán request gorí buli yián añára mone gorí. Arekkán topic hoito mone de yián, unity óiye añárar Brotherhood Alliance ókkol, ziín añárar group ókkol alliance óiye, eggúa mille. Ibá ze mille hoóde zibá añára fúna mutabek, ground level or mazé camp ot fúna mutabek, ibá mille de sirif camp olla. Ibá hono ground olla no. Eçé camp or mazé overall maincé hoóde ílla mutabek eriya. Añárattú hono camp or mazé táibolla camp azad gorá foredde no óiye. Añárar aim óilde, intention óilde añára zate añárar nizor decót, nizor right, nizor dignity r sáte ki gorí fari, nizor decór mazé zait fari. Téinle óile añárar Rohingya group zun asé, unottú milile Arkan olla yó ki gorá foribó. Cúkuriya, toi hás gorí ítarar income homi zargói buli ítara ki gorá fán lagibó. Jinis yián, fizottú añárar koumoré zate einla ekkán búlot félai diyóre, ítara añárar ziyán ekkán ettefak óiye cókole aiyér hoór, duniyai Arkan mone goré buli hoór ekkán jinis ziyán ekkán ítara hoitó sar, yiánor fisali yián mone gorí. Arkan hoitó saidde añára óilde eggúa koum, eggúa koumottú liberate faite kessú self study gorí de, ér bútore lot fada de. Eggúa koum liberation hoóde, freedom hoóde jinis yián faite at least duwá team lage. Eggúa óilde revolution ar eggúa óilde political wing. Ze hono dec, ze hono eggúa koum zodi liberate óiye de óile yó tarattú duwá team loi ki óiye, liberate óiye de jinis yián lot fada, at least eggúa political wing táa foribó ar eggúa revolution táa foribó. Añárattú ehón alhamdulillah revolution asé, kintu añárattú political wing eggúa nai. Ar táke de óite gile tará gó tará nize bade boinné de, hono koume selected ar elected ó noó. Ótolla bóliyore añárattún uggúa, añárar zodi time, dec to already asé, decór kintu añárar koumottún dóngco gorí nalai féler. E jinis yián zodi añárattú immediately stop gorá foredde óite gile añárattún ekkán step loó foribó hola ken, ziyán niki añára uggúa political wing ó tuliyum. Revolution, ze political wing e niki añára revolution or ki goríbo? Support goríbo. Oinla political wing no foribó, zibá niki añárar armed group ore criminal group buli hoóre ki goré? Dabi goré de oinla political wing no foribó íba. Íbattú oinla ó foribó, zibá niki duniyar level or mazé kalaiyóre añárar revolution ore forward goré. Kintu revolution sob somoi samne táa foribó. Political wing or samne táa foribó. Kiyá duniyar mazé ekkán hotá asé de marar bútore ora. Mair sára hono halotor mazé ki gorí no fare? Liberation hoóde yián luwa no za. Zemon Mog bagi boinné de 2008 or mazé ítara boinné hoór. Aijja ítara ekkán plan loiyé, ítara uggúa political wing banaiyé, ULA hoóre banaiyé. Banaibór sáte sáte ground or mazé lamiyóre ki gorér? Ham gorér de yián olla buli ítara game diba online or mazé kélar. Online or mazé game kélar de ki ítara hoódde ki añára Rohingya koum ekdom no mari. Zemon recently añí uggúa Al Jazeera r mazé uggúa interview dilam, ére hoódde ki Mog bagi de deny goré onora ziyán niki Rohingya maijjé hoódde jinis yián. Te tór mazé añáttu ekkán option accíl na, ekkán hotá hoi faijjí. Zemon añárar farar mazé uggúa oinla Mog bagi maijjé de ekkán hotá hoi faijjí. Añí hoódde añár farar dháke duiyán, ekkán Mog fara asé, ar ekkán Rohingya fara, añárar fara. Mog bagittú zodi mara foredde óite gile gañth ek ziyán zodi ítara post ekkán maitto giyé, yián maitto saitto gile ítara Mog fara loiyóre aró anní kessú ekkán sekkáin. Ítara anní kessú sekkáin mazé nera cára no gorí kiyá yiánore maijjé. Mani Rohingya farattú zaiyóre kiyá maijjé yiánore. Tar mani zibá military ye thum peng goríbo, ítara retaliate goríbo, hoçé foribó niba. Maijjé de. Kintu yián Mog bagir ítarattú uggúa en political wing asé de, zibá niki jinis yián ki gorí féliyaré, házai féliyaré, añára cót cót evidence dile añárattú hoctho ói zagói. Te añí hoitó saidde añárattú uggúa éilla political wing ki goríbo? Zorurot óibo éilla arekkán hoitó sai. Te hás gorí Yasin Arafat báiyor ekkán question hoitó sai, añí Yasin Arafat bái asé hoi no fari eçé line ot. Yasin Arafat bái hoódde ki añárar leader ókkolore añárattún honókkán jinis no hoó foribó en ekkán hotá hoitó sai. Te Yasin Arafat bái añára keéngorí no hoiyúm hoódde jinis yián onekkari añárar hoiyón. Añára bout din ekkán añára arzu tamanna goijjílam de añárattú unity, unity ó foribó. Hás gorí ze tará niki añárar leader ókkol tará nize hoil. Toi hás gorí, toi Yasin Arafat báiyor hás question óilde, añárar leader ókkole nize yar age añára personally tarár mazé group ot accílam de cómor mazé hoitó de ki añárattú unity nai. Unity ó foittó ekkán hotá hoitó añárare. Aijja dehá to añárar group ókkol unity óiye, ítara deny kiyólla goré hoódde jinis yián añárar kari hono explanation di faribá né? Ji, ji, important point. Ar ítara deny gorónor ettefak óiye de yián mazé ítara agree kiyá no óiye? Hás gorí onor elder sister diba, Lucky Korim asé íba yó Facebook mazé likí wrong group or individual. Tar mane éilla ekkán hotá likí de ki uwa. Ji, ji, cúkuriya. Tuáñr sual beci interesting. Toi incállah zuab diyum. Zuab dibolla to así eçé, onorar fúañti. Zuab dibolla ehón así de no. Age lóti accílam, bout bosór zuab dibolla lóti así de, wait gorí táki de. Toi ekkán ciz, ki buli hoó, añárar Rohingyalla hoiyóre cúde, añárar Rohingya báfe de no, añárattún aré Rohingyalla, añárar manúcottú aré báfite báfite biyúzi ói táikke de éilla manúic, Bangladecór sorkar. Añára zeddúr no báfir, añára zeddúr mehénnot no gorír, añára zeddúr biyúzi no, añárar hamolla buli, yíattún aré beci biyúzi Bangladecór sorkar, Malaysiar sorkar, baade dhoilla bodhoilla governmentor manúic ókkol eriya, zin hás gorí Asian decóttun. Toi ekkán ciz, ehón Bormar mazé cúde mane Arkanor mazé eriya. Arkanor mazé hoitó gile Mog bagire ógiyoi Arkan gura. Hoitó gile mane hoitó saile 80% ehón Arkan Mog bagir átor mazé ógiyoi, tarar leadership or bútor, tarar control or bútor. Toi tarattú bodda beci strong political wing ókkol asé. Toi tara loiyóre zin Asian country mazé, zin Asia continent mazé government asé, tara loiyóre Mog bagir political wing loiyóre har time mazé engage, 24 hours, tara loiyóre message sharing, baade ki buli hoó, tara loiyóre Mog bagir political wing loiyóre Asia mazé zin government asé, zemon ki Bangladesh, Malaysia, baade even Turkeyr ziba government asé, tara loi beci, tara loiyóre bála relationship, bála communication iyanor babote. Te ehón añára floor diyum de, añárar Abdul Hafez bái, onor safari ki goródde, añárar ekkene gori onor opinion beci hom somolí ar ekki buzai dile bála óibo de. Assalamu alaikum. Añár ustad ókkol asé, ar añár báiyain ókkol beci sáda házara, beggúnore añár torfóttu salam. Te añáre beggúne bi Abdul Hafez óile sine, añí uggúa Rohingyar mani right seeker, zen niki dase añí beci community ókkol haz goijjí de asé, ehón kemot así, haz gorí añár Nawaz Shorife añáre honnúa óile sine. Te acá gorí ziyán niki dase añára zeçé niki right nai, nizor koumolla, nizor self defense olla añára héçe dase no matibo. Toi beci sá dahá zadde zine niki koumor buk kúli hotá hoó. Óra cúruttu tarár beggúnor kúci lage. Cúkuriya. Onor óile añárar anchor ól, news anchor ól, ar añárar political báiyain ól, beggún óile right seeker manúic. Toi beci cúkuriya. Honódin Zoom meeting ot no uçí, aijja onoráre dekí beci kúci lage uiththé. Hás gorí aró Rohingya National Union, RNU zibá uggúa statement nilai, yián beci kúci lage. Zin niki añára diaspora, zin niki añára bezi bezi hár, tarár uggúa lok diye. Toi hás gorí aró hoitó saidde, zen niki añára community lla hás gorí. Toi beci beci maincé añáráre hodún mani, hodún añáráre mani ekkán tará agenda de. Engún ki onorá honó meeting ot hoiyó, honikka zaile onorá hoiyó. Entu kessú onoráre kessú mani añí hoitó, hotá hoitó saidde, ki hoitó saile, ek lombor or mazé de asé, añárattu 2017 or mazé zaga zaigói baade de asé, zibá niki 2024 salor mazé añárattún Arkan Army 17 salottún aró beci hótara uggúa ki goijjé, añáráre genocide gorí félaiye. Toi ei genocide ibá zodi añára zodi endilla zodi forai zodi táki de óite gile yó, zen niki Arkan Army uggúa tará mani estimate goijjé de, ezonore 20 horar dóre zaga diyum, gór hain arai hain arai hain zaga diyum, añárattu hodó zobin in, tuáñrattu loi sóo foribó. Toi tará hodún dilla hodún beci sóppon di goruwa. Toi e sóppon ibá de asé no dekíbar age, añára Zoom meeting gorí farir, añárar activist ókkol uore, decót cíçe cíçe boi táikke. Toi añára hodún refugee manúic, añára honó duniyar ek kule kule honó duñriyó no farir. Toi onorá zodi faro de óite gile yó, añára youth ókkolore onorá mani ene training dit faro, onorá ze honó support gorí dit faro, toi añáráre Arkanot tuáñra beggúne fathai diban. Ar hás gorí aró, ehón zettó Arkan giyé goi, ehón Arkanor mazé honó hókumot nai, zibá Mog bagi, taráttu zin asé, añárattu zin asé de. Toi añárattu ki arekka strong óbolla onorá OIC re buzai faro, endilla dase dase mani Pakistanore buzai faro, ehón Pakistan loi Bangladesh loi beci good relation. Toi añárattu ekkán aró bála no óito niya. Toi zibá niki ere arm group ókkol tará ettefake óiye buli hoór, ete galoror kemol ettefak óiye de, honó hamoror ettefak to dahá no zar. To zodi dahá no zar de óite gile yó, e añárar obostá gán ki óibo de? Ibá to añáralla to ekkán final chance. Zen niki añí de asé ehón kemor mazé de asé añí master trainer hísabe UNICEF or mazé haz gorí. Toi haz gorí de héçe de asé, itará de asé saádde bana añárar fuaindóre bana sóñi dibálla, honó fonná dedde no. Zeén niki fonná no dóri goillé añárar koumoré añára fonná forailé añárar dhem ekkán táa foribó, yá tarár andare añárattú sola foribó ekkán. Toi zibá añárar niki new generation asé, ibá to sáf duniyattú háñci zaibou goi. Samma Murungur dóilla tará bana far sinibó de. Duniyai hoóde yián ki no sinibó. Hé dur añára de asé kiyór no zati, lussani no zati de asé. Añárar koumoré zodi añára zendilla niki añárar youth ókkole awareness óiye, héndilla zodi añárar Arkanoré zodi añára beggúne zodi basalai félai fari toi gileyó, añára abar ekkán dec ola uggúa koum banit fariyum. Toi yíanolla hoó zadde ar háñs gorí aró de asé Allar hókum ófore, Allar hókum óiye uggúa sóiyi manúic uggúa Arkanor mazé asé, añáráre fottí din dhak diyat asé, kintu añára boirát así, añárar hoçé eçé kemor mazé kissú souri nile beggún souri diya no giyé goi, tarfor de asé nizor koumor honó de asé ekkán fikir nai. Toi ehón Arkanor mazé de asé zibá Mog bagi tará mane activities ókkol asé, añdá yar dó asé de ítara ekcú lekí félaiye yar netor mazé te ki gorí der, tuli der, post gorer. Tarfore duniyar mazé tará zedún Mog ókkol asé fottí decóttu zai aró tará Arkanolla lorai gorer. Toi e hotá óile añárar kissú bái ente aile Saudi Arab, kissú saile direttu aile Malaysia zargoi, kissú Malaysia zargoi de hailla tenna homma de 90 zon hodon morot maiyafuain dóijje, uçó saile kemp furi zargoi, tarfore de asé uçó saile group lo, group lo maramari. Toi iín endilla ekkán óiye de ekkán ma bola ki héen hoilé de asé, añárattú de asé mani national diplomacy nai, ar de asé añárattú uggúa representative nai, zeén niki international level ore hoit fare, ar taráre de asé kintu ki buzait fare. Toi en zodi óiye de óite gileyó, ehón añárar future óilde onora, onorar future óilde añára. Añárattú collaborate gorí ham gorá óibo uggúa de time. Toi añárattú 2025 sal to iya ógiyoi goi aziya, iya 5 minit ógiyoi goi 25 salor mazé. E 25 salor mazé zodi añára zodi uggúa iyálo zodi añára self defense zodi añára gorí no fari de óite gileyó Arkanor mazé, toi añárar hárigan ki óibo de yían onora buzó. Háñs gorí aró hár uggúa youth ehón kemor mazé de asé beci ready. Tará ze honó somot kurbani dibolla, zeén niki Bangladecor mazé ekkán zodi officially endilla training or ekkán zaga fa, endilla ekkán zar zeddúr opportunity asé tutu dahái fare, otóba de asé honó ekkán zagat fa, añárar koumolla beci bála óibo, zeén niki añára ar fissá zaibar no. Toi yíanolla yó onoráre beci cúkuriya, háñs gorí aró onorá zeçé zaiba zon, ze niki self defense olla no mate, ítare ehón leader no gone. Uggúa zodi bañl óileyó, íte hoddé añárattú self defense gorá foribó, ítare support goré de ehón añárar koumi bái. Kiyólla hoité sailé añára zettór community balla ham gorí zair, íbar fúañti añára buzí farir. Toi yíanolla onoráre mani añí zeddúr hoi fari heddúr hoiyí. Toi añár hotát kissú búl faile onorá maf gorí diba. Assalamu alaikum. Ji, Moli sáb, ze one añáráre kissú grohónor babote ehón din bodin soledde hálot, añárar mujahid ókkolor torfóttun azadilla mehénnot goredde ín baade Four Brothers Alliance eri hín ammare ítara ham step hoddúr loti, hoddúr loti cúru gorá foribó, keéngori gorá foribó, ínor babote kissú añárar báiyaindóre hoibá buli acá gorí. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, alhamdulillah. Beci kúci óiyi onorar dase awaz fúni. Onora añárar juwan ókkol, social mediar maze ham gorodde bái ókkol. Toi onorar bútore ziyán ek jeheti aiyér, ziyán hamor dase ek sui aiyér, yíanor maze dase añárattu fohór goríbar hotá. Toi añí cúrut maze onoráre hoiyúm de, onorá dase añárar lidar ókkol ettefak hom ói failleyó, onorá juwan ókkol ettefak ó. Baade onorá zará niki social mediar maze ham gorór, onorá ettefak ó. Ar dase manúic dase zetodin duniyaittú no zagói, etodin elóm dase foijjá no. Toi onorá dase bec gorí aró giya ókkol lo, yani kus ókkol lo, doura ókkol lo, midiya keéngori goré de ínor, ziín niki duniyair maze boro boro midiya ókkol asé, ítarar loi onorá zugazug goró, tarar loi dase milo, ítarare dorhásto goró, na bole añára mozlum koum, añárattu dase foicá yó nai, añárattu elóm ó hom, añárare dase tuáñra kissú cíko. Toi onorá ze zintú faro, kintu eçé añárattu lidar nai, hakiyotor maze betal óiye de, Añárattú lidar nái. Lidar fura duniyai añárare banaiyó diyé. Kintu lidare lidaror ham nogorér. Íbar zaga hoçé, íbar tobka hoddúrot, íbattú ki ki zimmadari óiye, íin íbaye nozanér. Toh nozane hísabe ehón añárar lidarottú faida gorí nofarir. Ze górot mazé baf asé, baf biyaraimma, otóba baf fool, baf behazor, bafottú sóiyi akol nái, baf ocíkkito. Tóile fuain ínottú ki gorá foré? Bafore bos aibó zaibó salam man dibó, ar bafore hána fani ziyán zugori diya foré yían dibó. Ham biyaggín de asé fuaintottú salai loi zagói foré. Góror bútore zibá cíkkito fua bone, íba umoror cóñço óileyo dhoóñr gún uddá íbar hotá fúniyóre sole. Yíayo añáráttu de asé Ruáingga koum íba ór óiya koum hísabe, ór mani gumrá óigiyoi diri, rasta sára óigiyoi diri. Rasta sára koum hísabe, lidar sára koum hísabe añáráttu de asé bicí gura, cóñço gúnottú dhoóñr gúa laiyóre sola forer. Zará de asé, zará ador loibar tobkat mazé ítarattu ador goróiya bana forer. Zaráttu de asé kélaibar adde moza loibar woktot mazé ítarattu de asé ham gorá forer. Mosola endilla óigiyoi goi. Étolla ehón onora ikká ikká saitá no faribá. Añárar uite gaid dibo, uite order dibo, uite dahái dibo, uite cíkka dibo, ín sai no faribá. Onorar bútottu de asé mehénnot gorí, ham gorí, lidar uthá foribó de. Onoráttu de asé boniya foribó de. Toh onora aijjó juwan ókkol koumor de asé boniya yódde fuain. Onoráre de asé Allaye toufik douk, añára duwa yó gorír, añára mocuwara gán di farir de, ehón kissú gorí no farir. Eçé mosola óilde, ze honó uggúa koum bonite duniyair mazé foicá sára kissú no. Kintu foicá hoddé íbare musolmanottu halal torika loi hama fore, ar de asé foicá hamaibar ze torika asé, torika ín loi hama fore. Haram torikar foicá musolmanottu borkot no. Étolla de asé, zeéñtte ARU boinné, ARU boni baade óite, ARUr de asé ziín DG miji zedún giyói eriya, ítarar membar ókkol ín loi bout bar boithók óiye, boithókot mazé añí barbar hotá ín hoiyí, añáráttu de asé uggúa bajet banon zoruri. Eçé bajet honókiya de asé ekhelasor sáte bajet ín banaibólla toiyar na. Toh bolke aró ki goré de ítara, bajetor mamela ailé dui ekzone bútore bútore tuliyóre, ítara háiyóre, hondilla zoru sáraiyóre soli zagói. Ruáingar bajetot mazé miliyar miliyar thiañ aitó. Ín zodi se bajet rakíbar sistem, nezam, zendilla giyar ítara, NUG hókumot giyatiya Mog bagi ókkolor bajet, ítarar zendilla bajet ókkol asé, ítara zendilla niki bajet ólla sistem nezam zendilla banaiyóre ítara bajet óre rakér, tóile añárar koumor bútore endilla ekkán nezam sistem nai. Eén uggúa Saudi Arabor mazé hókumote goinné de eçé homot mazé de asé, 4 lak, 5 lak Ruáingga goinné. 4 lak, 5 lakor mazé, 5 lak óile 1 lak femili to asé. Ar noóile 1.5 lak femili asé. Tóile uggúa femilittu zodi 500 thiañ dóre koumor bajetor mazé zoma óito buli, bosóre de asé hodún thiañ óito. Tóile ín loiyóre añárar koumor fuaindóre zeto kisímma trenin torbiya diya forer, ín beggín di faitto. Aijja Suriyar de asé giya sailam de, ítara zibá Ahmadu Shara buli hoór, Abu Ahmad Jilani zibá de asé Suriyare giya goráiyeri azad goijjé noiya gorí abar. Íte cúde 4 bosór Idlib hoó de ekkán cóorot mazé 4 bosór fursot faiyé de. 4 bosóror bútor íte de asé eçé fulic banaiyé, militeri banaiyé, baade de asé giya intelligence department banaiyé. Ene tene de asé fura ekkán dec keéngorí solibo, ín guñça íte nal gorí felaiyé. Nal gorí baade 11 dinor bútor dec dohól gorí felaiyé. Toh añárar bútor de asé endilla munozzam ham goríbolla honó manúic nai. Nai de kiyólla, añárar bútor zar zar bútor tattú tattú híyanot. Cúde híyanot. Ar foila cúrut ma thiañ foicár híyanot. Thiañ foicár zodi híyanot no óito, ziín fai ínoré ekkán zendilla sistem gorí engorí rakíto, aijja de asé ham, honókkán hamot mazé muckil no óito. Tuáñrar dhoil hodún fuaindóre 2000, 5000 fuain de asé social media lla toiyar gorí faitto. Honókkán ziín tuáñra hoilé yá hotá beggín fúnito. Te eçé de asé ziín niki fuain ókkolóre ki hoó, giya goré, honókkan Mog bagiye honókkan giya tuillé, Mog ókkole honókkan Ruáingar hélaf awaz tuillé. Yíanoré de asé onoráttu Facebook ot mazé, giya Twitter ot mazé, oinno oinno giya social media ot mazé ínoré juab diya foré. Ruáingattú juab diya manúic bicí hom. Zodi endilla uggúa fura team boniyóre, fura uggúa leader boniyóre, éçe bútore leader táiyo beggún de asé, matá de ham ókkol gorér. Tóile ekkán program banai dile motor yían ot beggúne zodi juab doiya bonito, aijja de asé, ítara ek kisím añára loi giya midiyar giyan mazé de asé, óra óitta táito. Toi endilla decót mazé yó añára aijja no faredde kiyólla, añárar ziín niki lorai gorédde asé, ítarare de asé, leader ókkole support no gorér, mosola yían óiye diya. Ziín lou der, jan der, foran der, zukure mugore fukore hábar, íinoré de leader ókkole support no goré. Córom sára hotá, tuáñra saf saf zagat zaiyóre, itarar nam loiyóre, tuáñra foicá for, tuáñra ijjot for, tuáñra kodor for, tuáñra de asé moidanot zaiyóre, honókkan midiyar muntí zaile modor, hóde itara añárar hóde hákiki giyan no. Ziín éçe decór bútore lorai gorér, ítarare koume no mane, hóde koume ítarare biccác no goré. Toi endilla zodi hotá ókkol hoódde óile, e koum ziín niki lorai gorédde asé, ítara loi ziín siyasot gorédde asé, ítara loi zodi se milmilap no tákedde óile, siyasot gorédde íne koumor muntí dam no far. Toi ítara aró hoódde, tuáñra hoódde leader ókkolor ijjot no goró, leader ókkolor kodor no goró, tuáñra de leader boni no zanor, tuáñra keéngorí leader bona foré, yían tuáñrar bútore nái. Tuáñra de asé, Allar Rosule añáráre cíkaiye hádisor mazé, "Man lam yarham sagirana wa lam yuwakkir kabirana falaisa minna." Hóde ze dhoóñre cóñçore hóde ador no goré, ze cóñçoye dhoóñrore ijjot no goré, hóde ítara íin añár ummotor bútottu no. Tóile giya siyasot goróiya bonon mani tuñí dhoóñr bonon. Ziín niki moidanot mazé ham goróiya bone, moidanot mazé ham goróiya bonon mani tuñí de asé, cóñço boinno de, matá háti boinno de. Tóile, dhoóñrottu cóñçor ijjot gorá foré mani, leader ókkolottu nizor ziín niki hátiyar dóijje, ziíne koumolla defa gorér, ziíne lorai gorér, ítarare de asé, hár woktot ma tarálla defa gorá foribó. Hár woktot ítarare sóhulot gorí diya foribó. Ítara ziín hajat asé, íinore fura gorí diya foribó. Tuñí uzan zodi aró zaiyóre hoódde, ítara añárar giyan no, hoódde añárar moslahatot mazé koumor faidalla ham gorédde no, añárar benefitolla ham gorédde no. Ítara íin ítara foicá hamadde. Tuñí zodi leader ókkole endilla hotá hoilé, toi ar de asé koume tuáñre maner niya. Toi yíanolla de asé añárar group ibár torfóttu de asé, giya tuillé diri, ítara juab no statement tuillé, mocwara de añára de beggúne goijjílam. Toi yétolla báiyain, ziín hálot ehón soler, añáráttu de asé bicí, bicí de asé age za foribó, bicí de asé aró kurbani diya foribó. Hás gorí añáttu mone hoódde ziín añárar juwan ókkol asé, zodi toufik tákito, mouka tákito, mui uggúa thiañr bek loiyóre, ezzon ezzonor muúntu rakí rakí saiyóre, ibáre hone kúlto sa, hone sur gorí loi zagói, hone ibár lalsi goré no goré, cek gorí gorí, cek gorí gorí, zibár bútore amanot fa, ibáre dhékka gorí, zibár bútore héyanot fa, ibáre de asé bad di, en gorí gorí, síra gorí, toi ítarare hamot mazé golaito endilla mone hoó. Kintu hál loiyóre de, wokto loiyóre mojbur ói giyói, etolla yían no farir. Toóu dilor ziyán acá arzu asé yían fúnai óile zaidde. Añárar awaz inor mazé Allaye zodi honó uggúa juwan añárar koumor bútottu uggúa leader de, tóile íbaye añárar okto no óile, muúntu aiyédde okto zai óile, yar baade óile zaiyóre, incállah koumoré zulumottú nelaibó. Aijja aij 4 bosór lóti óiye hoór, Suriya de asé Baccaror gobilaye hókumot gorédde. Ítara yó de Bangladecót zin zulum óiye, endilla zulum éçe óiye. Kintu Bormar ín de honikare hono añára buzái no fari. Te añárar ín endilla nelaibólla Allaye honodin ki leader uggúa no dibo niya. Te incállah Allaye dibo. Kintu dite tuáñrar dhoil juwan ókkolor bútottu de asé fakka erada loi, azmo loi, elóm loi, baade quality loi muúntu aá foribó. Te Allaye incállah toufik dile, óibo buli acá gorir. Te ar bicí time loileó bála no ór, ar aró báiyain bicí hamolla giya hotá hoibolla intezar ói táikke de asé. Te acá gorir onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Añárar Maulana sáb añárar beci cúndor gorí explain di diye. Ibá nai falla. Endilla óile añárar zibá Tarinottún Muhammod Bashirullah bái Proctor, añárar báiye kessú añárare mocuwara diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. Walaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, cúkuriya. Onora zedukkún murubbi ókkol asó, ustad ókkol asó, boro bái óiti zedukkún asó, bekkúnor añár torfóttu salam, hás dile dua, Allah subhanahu wa taala ye onora bekkúnore raikké aiccót gorir. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye añáre aró raikké. Ze onora fola cúrut lóti mui online ot uri de onora hotá bekkún fúni no farum. Fiçottú yó mui batti ai bade online ot urittam. Te onora de murubbi ókkole ar fuañijja ja asé, ine hoi de bekkún fúni. Zere ate hás gorí hoito mone hoódde ek bari gorí hotá ya, zin ere bot báin de hoi fele giya. Te ere social media ore saile ere uggwá media becbak lobby gore de dahá za, beci lobby gore de báiye fura koumore luksanot filatte de media hé uggwá iya. Ziba Arkan Express News hoódde ibá iya. Te hás gorí añára zin niki social media, Facebook ore, Twitter ore zine ham gorir, inottú media híbare, ek lombor mare híbare añárattú report mari fari, zem mari fari, híbare down gora foribo de ekkán sisiyan añí suke deki. Media ibáye hár okto mare hár time mare híbar hóbor saile, híbar hóbor funile, bekkúnor Mogor lobby gore de be dahá za de, media híbaye. Ekkán sisiyan. Te ar ekkán sisere bout añárar bái ainde yó hotábattára hoiye, te murubbi ókkole endilla gorí añárar gine, añárar mani zin social media re kela tara monti ane, in oinno koume no ane. Tóile yián hotá yián añár buzor ma yián luwa no za. Te tara bicac to appi hoi bade tara ziyán niki Mogottú hóram mager. Tara hono fura Rohingya koumore tara hono, tara fura Rohingya koumor hono bút loi tara hono leader boinne de no to. Tarattú follower beci buli, tara kene activity beci gore buli edde, tarare media ye sine buli on goribo, tara mone hoódde yián, gore de yián, golti hoódde yián, golti ani, tara zendilla social media ore ani diye, endilla tarare yó social media re ani yián golti de yián dahái diya foribo to. Yián zane de, dice de hítara zimma no niki? Te yián tara zodi bicac to appi si zodi fura Rohingyare zodi saf gorí dufai fela den óile, tóile Rohingya bekkún dufi za foribo niki? Yián no to. Te ze zeddur dekí sóiyi gán sóiyi dahái diyum, golti gán golti dahái diyum. Hono social media ore ekzon ekzon hono ere leká fottor gore de tara galali gore de no, bolke tara endilla manúic raikké de, tarar fiçottú endilla background ókkol asé de, taubatilla, nauzubillah min zalik, no homsa, tarar sóida gore de manúic uddú asé tarattú. Híine ai bade tarar hono ekkán kélaf lekile mottor hí tarattú group asé de, group or mazé link share gorí report mari bade, no óile ban gora bade, no óile giya gora bade, Mogottú no goribo, tara gora bade ham hín. Social media ore hodukkún activist gore de, nizor koumor sóilla buli híinore híndilla gora bade de asé. Hás gorí de. Te híndilla tara social media ore bade híndilla lagai di bade donki de de asé. Donki de de asé. More nizukúte donki diye de asé tara. Social media ore tui Thailand hoddúr tákos de, tor address de, folana de, dosana de. Mui address bekkún diyum, aiyó, field ot aiyó. Thailand no hobor bútore zaile mui tuáñre address dim, zane táile. Te hétolla hoitó saidde, añára zeén social media ore nizor komolla sóiyi dile, hás dile, sóiyi demake báfi ham gorí de híne honíkkare dore ba nai, bekkúne ek fáto zai bade nizor komolla luksán ó de, hén ó de, hé account híba, manúic híbare duniyar muúntu ana foribo, account híbare hálas gora foribo. Añár mocuwara óilde yián. Onora eddur óile añár hotá buzí faribá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullah. Beci cúndor, beci cúndor, macállah. Endilla óile íba no hoódde óile beggín céc óiye ni, añárar DBR ottún añárar bái Muhammad Mastor Abdul Háir bái, onor opinion kessú añáráre hoi faille bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam. Onora zedún niki 57 zon foijjonto aijjar mocuwara mare házir óiye. Toi time lamba ói giyé de hísabe kessú offline e giyé goi, ar kessú online asé. Ar báiyaindóttun honókkada sual táke de óite gile añárar murubbi ókkol sair zon asé, ítara juab dibolla toiyar asé. Toi onorattún añárar murubbi ókkol sair zone ine juab dibo de Anuar sáb, mastor Anuar sábe dibo, baade Muhammad Iliyas sáb, baade Muhammad Amin Nodwi sáb, baade daktor sáb, zibá niki ehón moderate gorér, íbar torfóttun, daktor Mamun Rashid sábor torfóttun onoráre juab dibo. Onorattún zodi honókkada sual táke de óite gile onora sual gorí faribá. Incállah añárar murubbi ókkole onoráre juab dibo. Ar añárattún DVR News or torfóttun honókkada sual ar hotá asé né, yián fusár lodde óite gile, foila sáb añáre añárar báiyain zedún niki koumor muúntu añárar hotábattá hoibólla aiccó, onorár becá beci cúkuriya. Ar añára sairgán hotár uore añára mocora ibá mare házir óiyi, hér bútore mocora hín beggín sairgánor uore añára tíaiyóre hotábattá hoiyí. Alhamdulillah, hár eggúa báiyaindór hotá bicí cúndor. Ar añára mocora ibá mutabek e sairgán ham híinoré gorí zaiyum buli acá gorír. Hás gorí ziín niki baádur báiyain keyamottún ettefak óiye, ettefak híbare kaim rakíbolla, deri foijjonto dhibaibolla, ar íba thaimor uore update ófan ham mozbutir sáte gorí faribán añárar torfóttun bol hoóñikka diyum, mehénnot hoóñikka goríyum. Tarár loi taalukat goríyore up to date koumoré hon torika loi zanai fariyum, ar taráre modot wagaira ókkol ziín niki gorá foré, iín koumor torfóttun hon torika loi goríbo, iínor babote tará zendilla niki leiyum goríbo, e mutabek goríbolla kessú rasta niyalaiyum. Baade ziín niki Mogore hókumot maniyóre Mogore Arkanor zomin de félaibolla kucíc gorédde zeén tará asé, itaráre añára beggúne condemn gorí, añára híinoré denounce gorí, ar añára híin gulami kobul nogorí, azadir torof zaibolla kucíc goríyum. Gulami hoóde íba zettún niyác táke, etukkún kobul nogoríyum. Hás goríyore añára ziín Rohingya youth ókkol asé. Baade ziín niki tará announce goijjé, yiánor babote óiye, ar añára social mediar báiyain ziín así, itarár torfóttun coordinate gorí mili zuliyóre hár ek báiye dronor hóbororé up to date sóiyi sóiyi bair goríyum, ar misinformation ókkol, golot information ókkol ziín niki asé, iínoré keéngorí block goríyum, keéngorí sóiyi gán sabut goríyum, baade zeén tará golot gorér ítararé nosiyot goríyore keéngoríyore añára buzái de, fot dóri fari, buzáiyore taráre sóiyir uore aní fari, yián saiyum. Baade ziín niki lidar ókkol asé, hítara golot rastat zailé goiyó, ó ze sóiyi rastat aiyé fán, beggúnor fúañti mili zuliyóre ham goré fán, taráre buzái fari, zendilla gorí fari, endilla gorí buzáibolla buliyóre, aijja lótiyóre, incállah, toiyari goríyum, beggúne. Toi ar añárattún mamela inor babote hás gorí mocora ibá mare, ziyán niki ekkán faisala nama inore añárar sairgwá murubbi inor torfóttun añárare koumor muúntu hoi diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Ya eçé gewa Yasir Arafate hotá eddúa hoiyóre baade ar furai no zagói de yíanoré continuous goríballa buli ejazot do no loibáre. Baade maincóttu hattú ki ki sual asé híinoré goríballa program cúru goillé gom óibo. Assalamu alaikum. Ji, ji, cúkuriya, onora ekka maze gorí di zai no fare, hene joldi furai fela, kiyólla time zeto short óiye. Ji, ji, hámaka, yián. Toi mamu cúkuriya, añáre giya goijjó, yiánolla. Toi yiánor juab óilde, eçé añárar zun muúntu tíaiyóre ham gorédde manúic ókkol asé, tará ground ottún bare, zará mani muúntun tíaiyé hoité hon tará hoilé zará politically, zará ham goré, zará añára zaráre leader hoi dhakir, manilé manir, no manilé kintu dhakir. Toi tará ziín ham gorér, ham ín óilde human right organization ókkol loiyóre, baade dhoilla bodhoilla court ókkol loiyóre, baade dhoilla bodhoilla ziín media ókkol asé, zeén ki TRT World asé, baade éilla Al Jazeera asé, éilla dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, tarár loiyóre ham gorédde, tarár loiyóre gorédde lobby advocacy ín. Toi law buzá beci important. Dóro mesal torore ki boli hoó, honó uggwá éilla human right organization loi tará meeting boicce ba honó ekkán zagar mazé tará advocacy goittó giyé ba lobby goittó giyé dóitto gile kanun ziyán asé, kanun mutabek hotá hoiyóre za foribó. Toi éilla ham ínor mazé political issue r mazé éilla tará politically ham goré, tará de asé dóro, for example, refugee hoó de ítarattún, ki boli hoó, doo estemal goríbolla ki nái? Ejazot nái. Kintu mas, gusto kuñibolla hámaka camp or mazé ki lage? Doo lage. Toi yían zodi honó ekkán court or mazé zaiyóre hoór goidde gile, honó ekkán human right organization ot zaiyóre hoór goidde gile, Bangladecor sorkare añáráre doo kiyólla estemal goittó no der, refugee ókkolore, añára to hámaka mas gusto haçibolla ki laibo? Doo laibo. Eén hoói dóite gile udda, e añárar hotá lofzó yían, añára ki, lofzó yían loiyóre añára criminal activities or mazé ki ói zar goi? Court ot zaiyóre, human right organization or muúntu zaiyóre criminal activities or mazé añára involve ói zar goi. Hotá, ekkán hotá yíanor zoriya. Añárattú doo lagedde kiyólla, mas gusto kuribolla, añárar cúbidalla. Kintu refugee law ye hoódde ki, refugee ókkole doo estemal gorí no faribó, kissú haçibolla suri estemal gorí faribó de. Refugee law ye hoódde yían. Kintu añárar ziyán cúbida asé yían óilde ki, mas gusto háitte doo lagibó de yían. Toi human right organ, yían añárar mas gusto haçibolla doo lage de yían añára nize nize ki gorí faijjóm de yían, nize nize báfi faijjóm de, nize nize buzí faijjóm de, ar estemal ó gorí faijjóm. Thík asé, kintu human right organization or muúntu zaiyóre zodi añára yían represent gorí dóite gile, añárattún widely ki gorí hoó, añárattún mas gusto haçibolla doo estemal, mas gusto haçite doo estemal goríbolla añáráre ezazot diya foribó hoódde óite gile ze hoiyé te íba criminal activities or mazé ki óibo, involve óibo. Yíanoré hoódde law. Tótolla añárar bout Yasin Ahmed bái, Yasin Ahmed bái, éilla óile añárar leader zun asé, uno éilla óile criminal activities or mazé goillé uá. Kiyólla hoilé, añárar zibá terrorist organization zibá, Mog bagi asé, tará to protection maigge de sola ibá law r ulta no, tará kiya uggwá criminal group ottu uggwá kúijje de sola uá. Tar mane añárar leader ókkol ehón criminal activities ókkol goillé no goillé ni tará ya. Ji, ji, bilkul. Toi añí uán zani de ki, añárar zun muúntun, añárar muúntu zará, añára zará manir, tará añárar am group ore support no gorér de éilla beci hom lok faiyí. Toi en ekkán hotá asé, angur hái no faille hórro. Toi fottékkán hotá ki boli hoó, manúic uggwá boi no fare de manúic undore ki boli hoó, hotá ekkán, kissú hotá hodin hotá, hotá hodin batac boiyar, kintu hotá mazé yó fuñza asé, hotá mazé yó bor weight asé uá. Toi ze ze hotáre boi fare, hotá ínore manúic undore hoó za de uá. Toi añárar leader ókkole yó aijjó honó uggwá manúcor mukóttu sóiyi dilor hotá en no funi de ki, añára am group ore support no gorí, añárattu am group no lagibo hoiyére hoiyé de éilla aijjó honó uggwá leader nái. Toi kintu hodin hodin halotor mazé hoó fore, mojburanir zariya hoó fore de, kintu dilor sáte dilottún en honó uggwá leader nái de, am group ore thiañ loi support no goré de en honó uggwá leader nái, yían añí zani de hotá. Ar añí nize yó financially fari, taráre dua dulote fari, mosjidot zaiyóre bout bout halotor mazé beci kissú support goijjé de asé, bekkúne support goijjé, kintu añí foilla hoi fán ki de, ki hoilé, front line or mazé zaiyóre human right organization loi zaiyóre, dhoilla bodhoilla government loiyóre zaiyóre ki gorí no fare de uá, cicin law loiyóre za fore de, zodi law loi no za tarár muúntu hoilé manúic law loiyóre determination buli hoó, human rights law mar asé, ibá loiyóre self determination ziyán asé, yían añára allow goijjé to. Yasin Ahmed bái, arekkán hotá giya, añárar Rohingya group ore criminal dhaki farer. Tar bajude Mog bagi zedún maijjé edún adá córak foijjonto hon maijjé edún adá córak. Yahá tok bal borabor edún maijjé edún ói. Ítara rashtra terrorist hoó de uá thíba, añárar leader ókkole criminal hoó de uá thíba estemal gorí kiyá no fare? Honókkan no gorí ítara, ítara lla uá thíba. Ibá ki law, ibá law mazé nái de niki? Ar ítara hon law foijjé de ibá? Ítara ki political science fori leader gorí de niki, zará leader une? Ji, ji, Anwar Mahmud, cúkuriya. Sual bekkúne kuwati gorí félai de, lamba cómoi laibo de, sallaba. Faribo, faribo. Ji, ji, cúkuriya. Ítara elected ó no, ítara selected ó no, bekkún ki boli hoó, elected de selected óibar mouka yían añárar ére hom fagi hísabe, te ótolla ze ziyántu asé yíanttún leadership or mazé ekkán giya asé de, theory asé de, baruwan theory bútore start now en hoiyére ekkán ki asé uá, ére theory asé, ére ekkán procedure asé, start now en hoiyére ekkán leadership or baruwan giya bútore ére yían ekkán asé. Te ítara yíanoré hoito follow goijjé de óit fare. Toi Ki buli hoilé añárar en hono aijó ki buli, añí bout manúic lok fai, añárar lidar ókkole ere fully condemn gorédde yián, kiyólla tará añárar bout manúic ókkolore maijjé de asé, zulum goijjé de asé, tará midiyare dahá ekkán, tará bútore goré ekkán, te tará aró fully condemn gorédde asé. Ar kissú manúic tarár bútoror hidden policy ziyán asé, añárar Rohingyare Arkanottún dóngco goríbolla hoiyére, yián buzí no fare de bout manúic asé. Te añára taráre condemn gorónnan zorurot no, yátokke taráre buzónnan zorurot beci. Añára taráre einla meeting ókkolor mazé invite goijjí, tará ei er front line, tará dahár ki, duniyaire tará midiyat dahár ki, tarár bútoror hidden policy ki hoódde, cíyan añárattu buzá foribó. Toi añára yiánoré buzíbolla cesta goijjóm. Te ar añárar zará lidar manúic ókkol asé, zará lidar báiyain ókkol asé, zará no buzídde manúic asé, taráre social midiyar mazé beijjot no goríre, añára einla einla meeting ókkolot dahái, añára ei er ziín hidden policy asé, Rohingyare dóngco goríbolla, taráre iín buzái, zaháte tará buzé, zere zaiyóre tará yó ei ere fully ki gorí aibó, condemn gorí aibó, ar añárar zun aam group asé, taráre yó fully iya gorédde, tuáre beci giya gorí aibó, ki buli hoó, support gorí aibó. Te zere zere añáttu ekkán sual asé, yián añárar mastor Ilyas sáfe zuab di faribá, yián sual yián fottí zonolla free, ki buli hoilé ehón Bangladecor government, Malaysiar government, Turkir government, te tará loiyóre de asé, taráttu añára zeddúr busy no, Rohingyar báfa sinta loiyóre, tará añárattún aró beci busy, Bangladecor sorkar añárattún aró beci busy. Ehón Arkanor mazé hoité gile ek dhoilla amikká solution, ki buli hoó, ei zehétu loi félaiye, toi dec bidece hone, ki buli hoó, añára one side diyan no sar, añára Arkanore, añára mariyóre, añára loiyóm, añára ei, añárare ki gorér, añárare koum ibá, ethnicity ibá dóngco goríbolla giya gorér hoódde yián aijó dec bidecor manúicore, ziín government asé, governmentore honikka zanai diyé de endilla ki nai, manúic nai. Toi Bangladece yó ki gorér, añárar Rohingyare support gorér fully, añára hoilla gorí faijjóm, gorí no faijjóm, baade hoilla gorí faijjóm, no faijjóm, baade Malaysia sorkare support gorér, Turkir sorkare support gorér. Tohón ar ekkán ziyán sual asé, yián óilde, dóro ehón fottí uggwá Asian country government ekkán cesta gorédde ki, añárar Rohingya asé, zará asé, tarár loiyóre, e loiyóre, milaiyóre, bekkún dec ekkán zaga, decor mazé fottí uggwá ethnicity lage, fottí uggwá religions lage, bekkún Arkanor mazé zaiyóre, fottí zonor hók loiyóre, citizenship or mazé hók bekkún goillé, zar zar citizenship tete loiyóre, Arkanor mazé zaiyóre bekkún milamici goríbolla, milamici gorí tákibolla, yián ekkán dec duniyai sar, ASEAN country ziín government asé tará. Te tará saá de gile tará Rohingyare sára iín no, mocuwara iín no gorér, hámaka Rohingyare involve gorér, tará Rohingyare dhaker. Tohón ar ekkán sual óiye de ki buli hoilé zodi añára ere bad diyóre, añí hone ere support gorí de yián hoitó saidde no. Añí nize yó añárar aam group ókkolore beci financially ók, ba dua dulor loi beci modot gorí de asé, beci support gorí de asé. Kintu hotá uán hoitó saidde, zodi añárar manúic, añára zodi nize zodi Arkanore loidde óite gile, zerottú Allaye zodi añárare sádin gorá báiye óite gile, añára oinno hodún Arkanor mazé, Arkanore belong goré de endilla ethnicity zun asé, tarare añára welcome goijjóm né? Iye ekkán sual. Baade dui nombor sual ziyán asé, yián óilde, Malaysiar government, Bangladecor government, Turkir government, dhoilla bodhoilla human right organization ottú individual expert ókkole saádde ki, añára Rohingya zun así, un bekkún e loi mili, e loi no, Bormar ethnicity zun asé, un bekkúne mili, e hono ek giyano, mane bekkúnor loi mili Arkanor mazé cúndor gorí tákon, citizenship, uggwá citizen ottún, uggwá ekkán decor, uggwá nation ottún zeddúr right asé, right yián loi tákon, governmental job fon, fottí uggwá ethnicity ttún, baade governmental zin leadership, board leadership establish gorí bosóti, Rohingya ókkol, leader, Rohingya manúic ókkol, zun zun ze ze hamolla layek, ham yián mazé dóron, yián saádde hone, e dec bidecor government ókkole, baade individual expert ókkole. Te añára ki yiánor mazé razi óiyum ki no óiyum? Te razi no óidde óite gile, añára zodi nize mariyóre, nize Arkanore sádin goríbolla zodi, yián zodi añárar goal óidde óite gile, sádin gorí baade añára oinno oinno ethnicity asé de, undore invite goríyóre, cúndor gorí, tarare yó añárar dhilla gorí táki de diyum ki no diyum? Yián ekkán sual, to yián fottí zonolla open, onora añáre juab di faribá. Kiyólla yián zodi onora cúndor gorí juab diyó de óite gile, añáralla muúntu ekkán beci faida dekír. Onora acá gorí juab yián buzí faribán, juab diba. Toi acá gorí zuaf yiánottú añára ekkán bout dhoilla mumika bála kessú gorí faijjum de asé. Toi acá gorí onora yiánore cúndor gorí zuaf diba. Añára zodi nizor giyán nize clear goríyaré e mozin gura koumoré loi zaibólla cesta no gorí, tóile añára duniyait tái no tái e kudilla. Hotá óilde ki, Arkanor mazé dhoóñr dhoóñr duwá koum táke. Uggúa óilde ki Mog, taráttu bagiyó tarár, hókumoto tarár. Foicá ek dhákottú ful táke, ek dhákottú bandar táke. Thos maille ziyán uçé híyan no, zikká uçíbo uçé goi Mog eçé. Moge añáráre totally e foijjonto no mane. Mustokbolor hotá hoóidde no, ainda future-or hotá hoóidde no. Ground reality de endilla, hítara honó ekkán fáça hagosot foijjonto Rohingya asé de yían no mane. Híyan saiyóre hotá hoó foribó. Ehón hotábattára endilla gorí hoilé ze niki Mogó uggúa koum, añárar uggúa koum, hítara zen status mainna, añáraró mainna, endilla gorí hotá hoilé no óibo to. Duniyair mazé añára táki, duniyair mazé añárar obosta ki? Thík asé, Arkanor mazé tará hókumot goré goi, añárar ziyán niki bicí aksoriyot wala elaka asé, majority asé, Ukraine. Híyanor mazé to añára, éçe bútore kiyólla Mog aibó? Mogóttu ziníc yían goi, ehón háli gorí diya foribó. Héçe totally Mog tái no fare. Ótolla niki Arfat báiye ze sual goijjé híyan óilde ki be short term-or mazé peaceful coexistence. Añára peaceful coexistence-or uore biccác rakí, añára beggúne milizuli fúañti amon cántir sáte táki fari yían uore biccác rakí. Lekin peaceful coexistence óiti hodún corto corait asé. Uggúa koum ar uggúa koumor fúainna noóile peaceful coexistence ói no fare. Rohingyare Mogor fúainna gora foribó. Mani zen niki Mog ókkolor establishment ógiye goi Borma azad ói baad ótile foijjonto Rohingyar óile establishment gorí diya foribó world community ttún. Híyanor surot óilde ki, Turkiye zen Siriyar mazé buffer zone kaim goijjé refugee lla, Bangladece ók yáto ze honó ekkán dece R2P-r under-e aiyére Arkanor bútore góli Rohingya refugee bekkún nizor decor mazé gólaibo. Toh hítara rehabilitation olla ham goríbo. Toh héndilla tará óile tar bade Mogor sáte peaceful coexistence gorí tái faribár héndilla bóliyaré tará ekkán capable óibo de. Héndilla goríyaré añáráttu nizor zikán niki vision asé, yían duniyar sámne raká foribó, yían honó beaini no. Fottí koume nizolla buli fully rights beggún saá. Añáráttu Rohingyar hotá hoité Amerikar baá forer ebbar, Mogor baá forer ebbar, Moge nizor gán hoité añárálla báippe né. Añáráttu ehón demand gora foribó de ki, Meyu Keraingottú, Mondu Busidongot, ar de part of the Rasidongottún totally Mog withdraw ówa foribó. Noóile tarálla fight goijjum añára. Clear cut yían hoó foribó. Yían hotá nohoiyaré, ehón Mogé lofélai de híinoré condemn nogorí, híinor hélaf koumoré toiyar nogoríyaré, ehón Mog loi, bái, Mog loi miliyaré ham gorí faile Bormar loi mili ki ham gorí nofaró? Bormar de Mog to íba duwa, dui dilla no, tará Mongolian tribe dunu uggwá Sino-Tibetan. Añárar koumoré hoçé loi zaidde, clear cut añáráttu vision nái kiya, añárar plan program nái kiya. Yián bicí dukkór hotá. Defense ot zaiyaré ze somosto zinis gorá za, hotábattára hoó za, híin fulfill no. Offense ot zaiyaré hoó foribó, tará zendike hoór. Kom az kom neutral ot aiyaré hoó foribó hotá. Arafat báiye oinno honó ekkán sual goijjé de óile yían hoón, aññí to ziyán niki yad asé yíanor hotá hoó félaiyi. Yían óilde ki, añára peaceful coexistence or uore furafuri biccác rakí. Hé hísafe tamam koum beggún añáráre tái faribó. Lekin añárar elaka óilde ki, añárar majority óilde ki Meyu Kerain. Yían fully añárar átot diya foribó. Yíanor government óti, governance óti, beggún óti, border area óti, beggún añárar óibo. Ji, ji, beci beci Zen niki, zeçé Mog majority asé, héçe tarár óibo. Zin one hoiyó de, tará añáráre izzot goille, añára taráre izzot goijjum. Tará añáráre izzot no goille, añáráre ducmon manile, añára yó ducmon. Kintu añárar zomin loi baade, añárar zaga ziyán asé, bilkul. Yíanoró loi baade. Bilkul. Abdul Sóhi hotá. Abdul bái, ekkán gorí Ói, ene? Ji, ji, añár to hoito mone hoódde, ziba E zagar maze ground reality re impose goriyare Moge zodi, ya Mog morha Rohingya zodi kissú hotá hoito saá de, totally unacceptable. Totally. At all. Tará aijja takot óibo buli guñça lofélai giyói. Añára ekdin takot óile guñça Borma ódde loi faijjum. Lekin yián to hakikot no. Ji, ji, cúkuriya. E mozin hono ekkán faisala ói no fare. Añárar faisala añárattú táa foribo. As a nation añára uggwá giyé faisala lon foribo endilla. Ji, añárar Nur Fattorkilla sáb onek kessú hoiyóre aiyó, tuáñre hobbar dilam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár opinion óilde, ehón foila cúrur hotá. Gura koume buzér dec Moge lobiyói. Añára ki taráre dec di aiccí né ki? Añára ki taráre dec di aiccí né? Moge zendilla dec logiyói buli hoiyóre, añáráre hoór, añárár koumoré, añárár koumor áta félabar, añára ki dec di aiccí buli hoi taráre hoi aiccí né? Añára taráre dec di aiccí buli hoiyóre taráre hoi no aiyí. Tóile tará zendilla síra gorí felaibólla, añáráre clean gorí felaibólla, tará zendilla kucíc gorér, añára yó héndilla, añárár hók adai goríbolla añára kucíc gorír. Tó kissú añárár maincé zodi añárár uore kira báñgedde óile yó, añára híanoré keéngorí fes goríyum, yián añáráttu mukammal, dase, kucícor sáñte, koumoré yó ar Mogoré yó hoilla goríyóre añára kontrol gorí fariyum, yián cis añáráttu bicí zorurot asé. Foila lombor. Dusra, arekkán cis añára dekír, Bormaye, zaga eri di di zargói, Mogé hoódde añára azad gorí félaiyi. Yián cis yián, koumoré buzái donor bicí zorurot. Bormaye eri di zargói de yián aijja hailla bútore ek eza hoór. Media ola ókkole, fusár gorér. Bormaye gáñthi ókkol, themma ókkol eri di diyóre zargói. Mogé hoódde añára azad gorí félaiyi. Toi uitará eri kiyá der, itará azad goijjé buli hoi keéngorí hoi farer, mazé plan ki, yián koumoré, buzái diyóre koumoré niyác faida onnán bicí zorurot asé. Aksar issá aññí risarc gorí, aññí báfa sinta goríyóre koumor muk fúñiyóre zeddúr, failam, yíanot mazé dekídde koum unniyaci. Keén unniyaci? Mogé dec logiyói de yían. Mogé dec logiyói de yían koum unniyaci. Toh unniyaci cis yíanottú koumoré niyac dibolla, Mogé dec loizai nofare de yían koumoré, zanai dibolla buliyóre. Ar militariye eri di kiyá zargói, mani yían buzíyóre buzái dibolla. Ar yíanor planor bútore ki asé de cis? Militariye eri diyóre kiyá zargói, larái kiyá nogorér? Kiyólla nogorér, motolob ki? Yían gúrgar mariyóre, buzíyóre, nize koumoré buzái dibolla buliyóre, bicí zorurot asé. Ei cis yían loiyóre koum ekkána gorí no, bicí mayus mikká. Eri diyóre zargói, itará azad goijjé buli hoódde cis yíanot. Fóti aijja hailla bútore aró, cis neeladde, aijja bere sáf hoódde añára nengeri nile loiyóre añára cis yíanoré sabadan gorí zaiyum en hoódde, yían ekkán arekkán noiya sail ekkán cúru goijjé. Toh iínoré buzái dibolla buliyóre mor dase opinionor mazé cis yían onorár muúntu raká zar, aññí dase onoráre aroz gorír de ki, cis yíanoré koumoré keéngorí buzái diba, ze honó uggúa báiye cis yíanoré dase baiththá goríyóre añáráre kissú, militariye eri kiyá di zargói, uitará azad goijjé buli hoi kiyólla hoór, ar dase, mazottú larái nogoríyóre di zargói de azad goijjé hoódde yíanor kissú báf añáráre honó uggúa báiye onorá, buzáiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar mastor Ayub sáb. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Eto manúic homi giyé goi, 20-25 zonottú, 20 zonot ai giyé goi. Ere bout kessú sual aiccé, kessú sual gorér, ei, incállah juab dim buli acá goijjílam. Ehón to juab dile to beci lamba ói zaiboi. Kintu añáttu kessú zetará niki sual goijjé, ítarar uore kintu ulta sual asé. Ei awaz horí. Añí kessú hotá hoiyí de, zon media ola ham gorá foribó hoiyí de, zenan Yasir Arafat, añárar bái sual goijjíla. Añára fottí ekzonottún, referendum hoódde zenan niki side enkok goille, side enkok goille fottí uggúa Rohingyattu zana foribó de añára dec alok goijjum de hotá yián fottí dile, fottí zonor dilor mazé zama foribó hoódde hotá yián hoiyí. Kiyólla hoiyí yián hoódde side dile 2012 or mazé Ezzonne niki añáráre maijjé, Bormá sorkar loi mozlumi diyóre. Ettór mazé Geneva Charter motin R2P gola foré, safe zone diya foré. Te onno de beci ekta tarif goilla, baade beci NGO, non-NGO, non-profit organization, ar añára Rohingya leader, in sizor onor, mashallah, beci bujjo, ar añárar babute kessú nation asé hoila, te yián añí tuáñre appreciate gorí, yián or mazé. Te ettór mazé human right R2P kiyólla no gole? Yar fore zai 2017 or mazé zaiyóre añárar uore eddún nirjaton óiye. Yar fore aiyóre Bangladesh lói approach goijjíl Turki, ki hoil? Bangladeshe ki juab dil? Yián onottú zana asé. Yar fore zaiyóre Bharote Bangladeshore añárálla buli ki goijjé? Ekkán. Yar fore zaiyóre zero point báñgibar ek mac agottú Bangladesh sorkar lóiyóre, Borma lóiyóre Naypyidaw mazé ki goijjé? E cizgán onottú zana asé. Yar fore zaiyóre añára kessú maincé, ene Daktor Mamun Rashid sáb asé, hoi faribó. Añára Malaysia government ore ar Bangladeshor government ore, kessú no, bana no dile duniyar mazé kessú modot olla buli, añárare ration no, bát no diyóre, elan dibolla añára kessú leader loi miliyóre, añára kessú approach goijjílam de, añára zetará Bangladesh, foila sátor mazé añára Malaysiar mazé goijjílam, kintu añárare dahale fis foijjonto diyóre, añárare ki goittó no de, añárar fuaindóre fanna foribar foijjonto moka no de. Sobse duniyar mazé right or mazé refugee ókkole fanna foribar de right asé, kintu refugee ókkole fanna fori no fare de re, diyan de, zenan niki Malaysia, Bangladesh asé, diyan onottú zana asé ne. Yar fore arekkán ere añárar murubbi ókkole hoó de añárattú leadership nai. Leadership are hoó, zenan niki añárar freedom fighter mazé lemme fil, añárar Abu Ammar Jununi asé, zenan niki nizor cúkkur zindigire kurbani diyóre fúñçar mazé nizor koumor fúañti nizor lou dito laimme ekkán, yiánore añára leader buli buzi no fari. Yar fore zaiyóre zenan niki kolob Allar hañsé ki diyóre, son haiyóre biccác diyé de, yián zodi añár zat Allar dóile añí hálak ói zagói, añár sáñti beggún hálak gorí félaibo. Endilla Rohingyattu aró honó uggwá manúic asé né? Leader goríbolla, mane nizor zator kosom haiyóre giya gorí faribo de leadership. Kintu añí onorare hoiddé re, onora bezar no óino, añár hotár mazé, sualor mazé, añí hoiddé re, sual asé, onora juab faibo fán lager. Ennottún añár bái goi hoiya, zetedin foijjonto añára dec banai no fari, etedin foijjonto añárar Mog loi fúañti ói no faribo. Zetedin foijjonto añára ki ói no fari, añárar gin añára strong ói no fari, etedin foijjonto añárare maniyo no loibo. Tuñí hoito sóo de ki citizenship diyóre tákibolla oinno decot bafer asé ne bafer. Añárattú ki citizenship hoto no accíl de. Añárattú aiccá citizenship ore loi félaiye de. Automatically. Bormar mazé uggwá lofzo asé, တိုင်းရင်းသား de နိုင်ငံသား hoó de ciz yiánor mazé beci difference. Ar zenan niki UN hoiyó, ar añára leadership or bútottu, UN Human Rights Organization or charter or bútottu zaiyóre, UN complaint, human right under e, human right under e complaint box ot zaiyóre, añárar koumor atrocity re, añárar honó Rohingyaye complain goijjé de endilla asé. Yar fore CJ mazé tará soi goríbolla gilde time or mazé, Monzani Rohingya leader ókkole hoilde time or mazé, Rohingyar leader ókkole Monzanire ki hoi diyan, onorattún contact táile Monzani loiyóre approach goille hoi fariba, zani fariba. Yar fore zenan niki UN hoór, ar UN ore hon control gorer de, UN hoó de íba ki open society naki secret society r bútore asé de. Ar ere zun niki charter ókkol bainne, in ki designated naki reality mazé inore running gorer. E cizgin onora añí cíkito sair onorar torfóttun. Ar kitta no óiyo. Onora meherbani gorí añí hoiyí de re, sual ói fare, yátoba añár hotá cizginor buzí ore onora juab di faille faro, yátoba añí zeddur buzí cíkki, eddur sair dile añí de ehón cómoi no faiyum, onora ere zodi dilor mazé duk dile añáre maf gorí diyo. Buzí faijjó buli acá gorí, daktor sáb, onek kessú hoi aiyo na, daktor Mamun Rashid sáb. Íba hoódde, military e giya eriyóre di zargói, Moge hoóde añára enos goijjí, añára fain goijjí. Yían amáre báfa foribó de ki, añár baf government or military mare 22 bosór military goijjé. Ji, ji. Toi 22 bosór military goijjé de añára foida óiye de yó military camp or mare, añára foida óiye de military hospital or mare, añára school foijjé de yó military hospital or mare, añára military fuain. Toi military uggwá muada asé de ki, Socialist Lanzi Party lóti asé de ki, Ne Win ki lóti asé de ki, itarar sis muada asé. Sis muada uggwá duwa option asé de ki, táide si gore, tái gore dere nongso gora fore. Te bounere agori nongso gora fore. Itarattú policy asé. Foila Mogore mare bicót mare, dongin loi zeto helicopter loi mare, Mogottú to ki añára Kyaukphyu zoom ore añára maijjum. E hoi moto stop goijje. To military endilla komzur no de ki, itarattú zedún sik iya asé. Tái goribolla nongso goijje de. Itara ki gore yián saibo de ekkán. Moge elan goille yó, añí foila giya mare, issue mare, hoi de iba mare, Nur báiye no fune. Ere Mogore azazi itarare nange tutong goitto yó no dibo. Ji. Hone si ana coge tutong no dibo. Borma hotá mare ekkán asé de ki, mui boyo ayinta, Jekhai, ji. Mui boyo nau matta, jekhai ayinta hoiyore iba bojo onsa kiloti dialogue iba aci, jekhai belau sore hote iyan, ya toloti bekuno hoi pare. Ji, ji. Tara inle boyo de lekki. Tar bade government ore yó si anaye Mogore itara nange tutong goitto no dibo, PNA tutong goitto no dibo. Ji. Ek. Dui lombor mare NUG zenno asé, nange daga NUG mare watch gore de itara zete. Osudi de kuye zudi okso goille yó Mogore goitto no dibo. Dui lombor. Ar tin lombor de ki, añára Rohingya endilla hom no táijjo de ki, uggwá tui te beci dialogue hoi zano wa. Bagor kena, añí te Rohingya tui, bagor gana dilor mare rake wa. Ji. Dakot, dakot. Hé, dakot rake. Toi Rohingya zudi iti gori no faile, ar zonore goitto no dibo. O, mashallah. Toi, ji. Tore añára Rohingya mone hoile, are giya, ARSA tákgoi mone hoile, ARSU tákgoi mone hoile, Mastor Ayub tákgoi, zin tabi tákgoi, itara in goitto no diyum añára. Ehón gora forer de ki, añára bái brother ókkol añára zone zone thana thani no goríyore, keéngori añára zobinore, añára wodonore wabes loiyum de iyan añárattú báfa forer de. Right. Iyan báfa forer de. Ehón main moksus óile de ki mone hoile zin zindilla óibo goi añára muada giya Rohingya zindilla zoban goribo gori zere decot táki de goi añára moksus ekkán ó foribo. Ekkán óile ki añára Arkanore keéngori wabes azad goijjum iyan. Iyan eddin eddin aibo, time uggwá aibo. Ji. Zennan time uggwá aibo, iyan aibo. Tui no táijjo de ki Moge giya, Moge ki goribo iyan añára yó saiyum. Ji. Ehón Moge átiyar loi marer, giya loi marer, giya loi marer, iba uggwá time asé. Añárattú endilla uggwá technology, añárar time aibo de ki, añárattú uggwá technology loi fight goijjum de uggwá time asé. Snow poison hoó de uggwá asé. Ehón duniyar mare uggwá zin world or mare fight gore, gun fight gore de no, snow poison. Snow poison fight gore de iba mare honikka hoi no fare. Zen covid uggwá duniyare fight goijje. Fight goijje. Iba duniyai fight goijje, iba business la, iba Chinese e no policy mane ite mal besi bolla. Ita duniya mare, iyan aijja duniya hoi no fare corona virus, corona virus, iyan aijja corona, American o mare, edun scientist, edun doctor, edun tate yore re, uggwá aijja corona virus fuk dori no fare. Ji. Kiyólla? Iyan nai de tala, nai de tala dori no fare de, osudi hak taito, iyan dori faitto. Sinaye lomba osudi ki, hospital mare, fañs tala hospital mare, ek tala mare uggwá uggwá oxygen asé de, oxygen zenno, Ñañc bon ói zagói, insánor ñañc thane de oxygen, uggúa building mare uggúa uggúa asé de, uggúa floor mare uggúa uggúa asé. Sinaye oxygen zennúa banaiyé, házar házar lak lak factory mare sell gorí no farer. Toi yián sis óilde beci monga, beci invest goijjé, beci goijjé, lekin mal supply gorí no fare duniyare. Zetó virus ói baade maincé zodi oxygen zetó zorurot, fottí uggúa no, fottí kamra mare uggúa, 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 uggúa sell goijjé. Zedún sell goijjé, Sina 5 bosór boi hái faribó fura dec tiya. Ibá óilde dho psychology, dho political. Toi ehón ki, Arkanore honodin Moge kobza gorí no faribó. Ódode añára Rohingya age zendilla aiccé, endilla ódode bocóndi goríbo yián mare. Ze ehón kemp mare ruh hóraf óiye, kemp mare zedún manúic ókkol asé, yián ekkán kiyamotor moidan. Moidan. Ehón kemp mare diyan sis zodi añára zodi gorí faille, añárattú Saudi Arob ttu yó manúic matá no foribó, Pakistan ttu manúic matá no foribó, Bangla ttu yó modot no gorí. Ehón gorom mare mosiyot óiye de añárattú. Walaikum salam. Murda óiye de añárattú. Ji. Toi maincé añáralla dua gorí faribó de, uggúa mori zaile goi sura Al Fatiha gorí de, lekin morare dohón gorón, kofon findón, giya gorón, iín añárar zimmadari. Arkan ehón mori giyói, lekin ehón añárattú diya ham gora foré de. Ek lombor ki? Lobi goríyore kemp mare asé de nojuwan ókkole toiyar gorí, ziín asé tará loi join goríyore añárattú ham goríbar zorurot. Ji. Second óilde zedún financial supporter lage. Manúic financial supporter lage, supporter añárattú diya foribó. Diya foribó. Ehón zodi añí zodi, ehón zodi 1 million US zodi táile, añáttu zodi 5 million di zodi, añí American ek second no táikkum. Ji. Kiyólla añáttu ehón power asé, giya asé, lekin añáttu financial support nai. Financial support di zaile wallahi 2025 February mare añí Bangladeshot foóñiccum. Ji. Kiyólla yián honíkare loi zaito no diyum, añárar hók añárattú aibó. Ehón kemor maincóre zodi diyan zodi hotá hoile, tuáñrar bekkúnor uggúa malek accíla. Kemor mare zedún gunzai táikke, dhail bát háiyore, bekkún uggúa malek. Ekkán góror malek, guda malek, duanor malek, zobinor malek, hár bekkúnor malek ekkán accíl. Ji. Ehón kemot ai bade honór ekkán malek nai. Ekkán decótti ekkán decót faraile tinnán sis loss ói zagói life or mare. Ekkán óilde tuáñr citizenship, dui lombor óilde tuáñr property, tin lombor óilde tuáñr life future. Zodi tinnán mazé zodi sis uggúa insán óile ite murder. Toi yala ze tuñí hoiyó de sual ya Moge ekela táigiyoi, military ye honó uggúa hóñc diyé de, military ttu yó bout asé. Itattú Miyawadi ttú mare, Taiyenda mare, uttú mare, ite adá fol ói giyói. Folor thaim ore maincóre dóri fela fore, ya Moge mouka ibá faiyé de. Lekin military yián goittó no dibo. Military foila Ne Win thaim ot hoiyé de ki, စစ်မူဝါဒ mone hoile ခေါင်းကြီးပြောင်းသွားမှာ မူဝါဒမပြောင်းဘူး။ 10 zon óile 10 zon loi hókumot goribo. Military ite honodin dec mone hoile fa nangen gori felibo, raunza nangen goribo. Ite military honodin no aribo. Zedin itare bekkúnore mari feli fele ite añí mori giyói en hoibo de. Mogore amol goribo, tuñí saiyó, aijja tarik 31 December, noiya bosór goille, ar 2-3 bosór bade saiyó, Mogore hondilla goribo, yián tuñí uggúa aiba, ó, en Aziz báiye hoiyé de, ói falla hoiyére tuñí giya hoiba. Toi ekkán, toi amottú tuñí no táijjo ki Rohingya endilla komzuri buli, yián no táijjo. Rohingya 1983 or mare añí uggúa boli ká lagiyé de, íte fori giyói. Fori zaigiyói baade hoóde 8 fit no baze añí zinda, zita así. Toi endilla Rohingya ye hono goittó no dibo. Toi yián one buzi faijjó buli acá gorí. Yián bilkul umid no goijjó. Moge goijjó yián, yián añára goittó no diyum.